สัจจะก็เลยละ So today we'll learn to recognize, learn about the three characteristics of existence. That is the ultimate truth. Are you okay with the hazy? We're going to just do one more session like this, and then we're going to try and troubleshoot it to change the mic. ทั้งโลกกฎของมันคือไม่เที่ยงทั้งหมดเลยไม่เอาอะไรมาสอนความไม่เที่ยงทำให้คนผิดหวัง For all the world, the truth, that unavoidable truth is in the nature of impermanence of everything, and it's that which causes a lot of disappointment because whatever we want, we like, it doesn't last. ถ้าเราเชื่อความไม่เที่ยงแล้วมันแก้ไขของมันเอง If you really believes in impermanence, then everything is gonna resolve on its own. There'll be no problem. คือเราจะให้เหมือนใจที่เราคิดแต่ใจที่คิดก็ยังเปลี่ยนแปลง Yeah, a lot of time we want things to be exactly the way we have you want it to be, like to be according to our preference. But our preferences are always changing. รับการเปลี่ยนแปลงเป็นของจริงของมันแล้วมันแก้ได้ขึ้น So if you can accept the nature of changes, then half of the problem is gone already. ทุกสิ่งมันมี3อย่างทั้งหมดดีชั่วไม่ดีไม่ชั่ว Everything has everything you can be classified in 3 categories: good and bad, and neither good nor bad. อันนี้จังเราผิดหวังเรารักเด็กว่าเด็กน่ารักแต่อยู่มาความน่ารักมันหายมันมาเป็นคนหนุ่มสาวเด็กมันหายแต่เคยรักเด็กมันหลงไปแล้ว The impermanence cause disappointment, like because if one day we love a child, eventually that child will be gone, changing into a grown-up or a nasty teenager, grown-up. So you'll be disappointed. Whatever you have affinity for, it will change. รักคนหนุ่มสาวมันมาเป็นคนแก่เราผิดหวังในหนุ่มสาว If you love someone, in his who are young man or young woman, then pretty soon that person will be gone too. The person get older and no longer youthful. เรารักของใหม่แต่ของมันเก่าทำให้เราผิดหวังในความเป็นของใหม่ So if you like something nice and shiny car, nice and shiny XYZ, whatever, one day that nice and shiny thing will become old. เราชอบสิ่งใดต้องหวังไว้3อย่างข้อแรกมันไม่เที่ยงอย่ายึดเอาจริงจังตัวเพราะมันไม่เที่ยงเปลี่ยนได้ Whatever you like, you need to remember three things, 3 truths about it. One is that it's bound to change. ข้อที่2ให้รู้หน้าที่ของมันต้องเปลี่ยนแปลงต้องเป็นอย่างนั้นเป็นได้ทุกอย่างยอมรับไว้ก่อนนะเป็นได้ทุกอย่าง And number 2 is you understand that it's in its inherent nature to change. It's like it has an obligation to change. So that which is the object or person of your liking bound to change. So you have to be understanding about it. เมื่อเราพร้อมอยู่แล้วพอมันเป็นเราไม่ทุกข์ถือว่าเรารู้ก่อนแล้วรู้ So when you already prepare your mind for
the change for the worse usually. When it happened, then you will be able to be equanimous about it. ความหวังที่สมหวังได้แค่ชั่วคราวทั้งหมดทุกอย่าง Whatever pleasing or when our wish comes through, that's only lasts so long. It's well, when you want something to happen, it happened. The effects only last for just a little bit, and it will change. So there's not really any lasting happiness to be had. ยอมรับความจริงอย่างเดียวแก้ได้หลายอย่าง If you can just accept the truth, this truth, that it has to be that way, it will solve a lot of your problems. ทีนี้ต่อไปใครอยากคุยอะไรบ้างตามอะไรบ้างก็คุยกัน So now it's if you have anything to share, questions, well, we can just chat. I'm just wondering if I dwell in the possibility that what I want I'm not going to get, and I just go, okay, well, this is what I want, but I'm probably not going to get it, like to achieve equanimity, as Luang Por says. I find that I've done that most of my life, and I wonder if that's going to cut me off from good things coming in, because I'm always imagining the worst will happen. Is there an opportunity to just let go of thinking about, like, can I let go of thinking it will happen, it will not happen, and just be in joy around the opportunity for a choice, one way or the other, something like that. So you said you have the habit of thinking you want something and you kind of just tell yourself you're probably not going to have it. Yeah. And then when... And then perhaps cutting myself off, maybe through the negative projection of actually having the good thing. So by pre-thinking that I'm not going to have it, I make it not my right. So you were wondering if you were selling yourself short or something? Yeah, by doing that. Yeah. คือเขาถามว่าเขาแบบนิสัยเขานี่คือเหมือนกับว่าเขาอยากเวลาเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าเขาไม่ได้เขาก็จะบอกตัวเองว่าคงไม่ได้หรอกมันอาจจะยากไปแล้วเขาก็เลยสงสัยว่าการจะทำอย่างนั้นการคิดอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เหมือนกับตัดทอนตัวเองในชีวิตหรือเปล่าคะในสิ่งที่ควรจะได้ก็ไปคิดซะว่าคงไม่ได้หรอกก็เลยไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เราเรียกเป็นสองอย่างอย่างแรกเรียกยอมรับความจริงที่มันเป็นไปได้อย่างแรกยอมความจริงอย่างแรกยอมรับความจริงมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ที่เราว่าไม่น่าเป็นมันก็เป็นไปได้ So he said that there's multiple facets of accepting the truth. One is accepting the possibility that things can happen. That if things has the possibility that it may happen, it may happen. อย่างที่สองเมื่อเป็นไปแล้วเราต้องแก้ไขในจิตเราว่าเคยพิจารณาไว้แล้วมันเป็นไปได้แล้วก็ปรงตกหรือว่ายอมรับเหตุผล So once that possibility occur, then you accept it in your heart that that which we kind of thought that it might happen is actually indeed happened, and so then you don't let your mind to be so disturbed of what happened. ทุกคนหวังให้มันเที่ยงแต่มันไม่เที่ยงเราเป็นฝืนความจริงเราต้องพบกับความทุกข์แน่นอนหวังให้มันเที่ยงแต่ไม่เที่ยงแต่เราไม่เที่ยงต้องการให้มันเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงเราผิดหวังในสิ่งที่เราปรารถนาเที่ยงจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นที่เราต้องการแต่มันไม่เป็นตามที่เราต้องการแต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่ชอบนี่ก็แบบว่าอยากให้มันไม่เที่ยงมันก็อยากไม่เที่ยงช้าไปหน่อยนะคะไม่คือว่าถ้ามันผิดพลาดเรารู้แล้วว่ามันผิดค่ะมันช้าเราเตรียมพร้อมเลยพร้อมไม่เที่ยงวันแล้ว
So when if things that we are accepting that it's not gonna be, it's not permanent. So things that we like will become otherwise. If we already kind of prepared ourselves, then we won't be so traumatized by the experience. So my question is, so Luang Por taught me how to, by seeing that there's no self in my thoughts, my feelings, my moods, that when I do that, a little bit of emptiness kind of arises. And if I keep looking in that way and seeing that there's no self in whatever arises in my being, that the emptiness becomes stronger and longer. But then what I find is it makes me feel strange. It makes me feel like I'm being cleaned out, like I'm being like it's like cleansers are being used on me, and it doesn't feel comfortable. So my question is how can I make the medicine of emptiness more tasty? คือหลวงพ่อสอนให้เขาเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารทั้งหมดในขันธ์ห้าแล้วก็เขาก็บอกว่าเวลาเขาเห็นอย่างนั้นมันก็จะว่างขึ้นว่างมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเอาน้ำยาล้างส้วมมาล้างเนี่ยค่ะมันรู้สึกไม่ค่อยสบายเหมือนกับมีแปลกแล้วเขาถามว่าทำยังไงจะให้เวลาแบบเข้าถึงความว่างเนี่ยให้มันรู้สึกดีขึ้นรู้สึกมันไม่รู้สึกมันดีขึ้นนะคะไม่แปลกต่อไปจะทำยาสุญญตาอร่อยกว่าครับทำยังไงให้อร่อยขึ้นยอมรับความจริงก็ได้ยอมรับความจริงก่อน So the first is to accept just the things the way they are. ข้อที่สองเห็นความไม่เที่ยงของมัน The second is to see the nature of its impermanent nature. ที่สามไม่มีตัวตนจะไปบังคับมันได้ And number 3 is that there is no self to be controlled. ถ้ายอมรับความจริงแล้วทุกข์มันหายไป So if you can accept the truth, then suffering will disappear. บางอย่างให้แก้ไขทีเดียวบางอย่างให้แก้ไขที่ต้นเหตุที่มัน So some of the problems you have to solve from within. So internal and internal. But some of the problem has to be solved at the root cause of the problem. I asked myself this question last night. I've been thinking on this question for about over 1 year. And then last night I'm thinking to myself, how will I ask Luang Por this question? And what answer will Luang Por give? And the answer came to me in my mind. Then I wanted to ask Luang Por now just to see what happened, and it was the same answer. เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขามานั่งทบทวนว่าเขาคือคำถามเนี่ยเขามีมาสักปีนึงแล้วเมื่อวานเขามานั่งทบทวนในใจว่าจะถามหลวงพ่อว่ายังไงพอคิดในใจคำตอบก็มาเหมือนหลวงพ่อมาตอบเองเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามาลองถามดูอีกทีว่าตอบเหมือนกันไหมปรากฏว่าตอบเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับที่หลวงพ่อมาตอบในจิตเขาอันนี้เรียกว่าความจริงโดยญาณที่เกิดขึ้นไม่ใช่เจตนาแต่มันเป็นอย่างนั้นญาณความจริงในญาณที่มันเกิดขึ้นล่วงหน้าให้เรารู้บางอย่างแต่มันเป็นความจริงมันในอนาคตปัญญาญาณอนาคตมันเกิดขึ้นเอง So it said it's a kind of like a jhana, some kind of knowing future truth. It just, it happens. Probably mainly because Luang Por's here.
หลวงพ่ออยู่ที่นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าหลวงพ่อมาที่นี่นะคะเลยเขาเลยได้มีโอกาส นึกถึงก็ตอบหลวงพ่อไปตอบในจิตเขาเลย เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ค่ะ It can happen at any time. ในเหตุผลนี้ก็จะยอมรับความจริงอย่าว่าเป็นไปตามหน้าที่แก้ไขทุกเมื่อ3 ข้อยอมรับความจริงก่อนถ้าปฏิเสธความจริงเราทุกข์ยอมรับความจริงยอมเป็นไปตามหน้าที่มันเป็นเราไม่อยากให้มันเป็นแต่มันเป็นแต่ตามหน้าที่และแก้ไขทุกเมื่อ So the 3 part of the teachings is what can help a lot. Number 1 is just to be in harmony with whatever arises, or accepting the truth as they are. And number 2 is see what can be done and do what can be done to alleviate the problems. Also, number 2 is to follow the calls of duty. Like it's what is yours to do, and just do that. And then number 3 is to do what needs to be done, what can be done to alleviate the problem, to ease the problem. ต้องแก้ไขทุกเมื่อทุกอย่างมันทำเราแก้ไขทั้งหมดได้24 ชั่วโมงแก้ไข So yeah, you have to do what can be done to ease the problem all the time. 24 hours we're doing it already every day. If you sit too long, you will have aches and pain. You need to just move. If you eat too much, you need to go to the toilet. So it is always like, you're already doing it to do what can be done to alleviate the problem. ยอมรับความจริงก็แรกกับความทุกข์ไปได้ขึ้นเราปฏิเสธความจริงความมันเป็นจริงเราไม่ยอมเรายอมรับความจริงลดไปได้ความทุกข์ลดไปได้ If you able to accept the truth or be with whatever arises, then your dukkha will be 50% gone, 50% less. You will have 50% less dukkha. And the other hand, yeah. So that's that. การแก้ไขนี้มันเกิดมาเราแก้ไขทุกเรื่องทุกอย่าง So yeah, to fix the problem, you need to do what can be done to alleviate the problem. You have to do it all the time. Like in this world, this life, everything happens all the time for us to that we need to work with it to ease the discomfort or to make things better. ในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงทุกวันถ้าเราไปยึดเราทุกข์ให้รับรู้ว่าหน้าที่มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตรงใจเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นยอมรับเหตุผลมันจะลดทุกข์ได้ขึ้น So in like for example in our body, the body changes every day. So we have to be at peace with the change that my today's body is not the same as yesterday, and usually not in a good way. It's kind of going just downhill. So if you can be at peace with that, then you won't have to. You won't have to suffer as much, and then you do what you can to ease the problem. In the vein of working with accepting that which happens or arises in the moment, and specifically around the deep kilesas that come up almost like startling, aggression in response to being hurt, or a feeling to be aggressive, or an aggressive feeling, not necessarily to be aggressive, and a fear response that comes up. What's the best thing for working
with that. So there's the acceptance, there's working with it in terms of what he's talking about in terms of the acceptance. What about the piece that is the part about how to work with it? What's the best practice or advice or in terms of working with it? Does that make sense? Because there's all these different practices we could apply to it. But and of course the repetition of doing it important, but what's an effective method for those deep colors? คือบอกว่าบางทีเขาปฏิบัติแล้วมันมีกิเลสโผล่ขึ้นมาแบบน่าตกใจอะค่ะทำให้สะดุ้งเลยแบบมันลึกๆโผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็เลยถามว่าจะแก้ไขอย่างไรถึงจะดีที่สุดนะคะคุณพ่อยอมรับความจริงมันเก็บไว้นานเลยมันต้องโลภแน่นอนถ้ารับความจริงได้เราหมดปัญหาเราคิดทำไมมันโลภทำไมแล้วมันจะต้องการให้เกิดแต่ความจริงมันต้องเป็นอย่าง So the best way to ease it is to accept the truth that this has to come up. It's been dormant there for a long time. It just does its things. You might not want it to come up. The problem probably is that you'll be looking like, why does it have to come up right now? Yeah. Okay. More acceptance. Sounds like. บางครั้งหลงว่านอนไม่หลับเราอยากให้หลับมันไม่หลับเอาธรรมะมาคิดได้เยอะเลยมันมีประโยชน์กับที่ไม่หลับ Sometimes I wanted to. It's time for me to sleep, and the body just won't sleep. So I then take the opportunity to reflect on Dharma, to do lots of Dharma recollection, and turn that into an opportunity. ธรรมะบางอย่างมาคิดเพื่อวาจาแต่มันไปหลับมันง่วงนอนหลับอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันหลับมาก็แก้ And sometimes I wanted to reflect on the Dharma, and the body is really tired. I just wanted to sleep. So I just let it sleep, and then when we are awake, then there would be other opportunity to do that. ไม่ต้องไปทะเลาะกัน You don't have to get into a fight about it. สิ่งใดเราไม่ชอบมันเกิดเป็นต้องยอมรับความจริงมันเกิดได้และยอมรับความจริงจะลดได้ขึ้นลดความทุกข์ได้ขึ้น So whatever situation that arises, whatever unwanted things, people, situation that arises, you need to work on. The first thing is to you can eliminate 50% of dukkha by accepting it. I once asked the idea of you do something wrong or you do something happens that's difficult in life. You can go to the emptiness and piti and sukha, or the other possibility is you can look at what you did wrong and contemplate what happened, and maybe you develop some understanding of mind. But that takes the mind down. So is that the wrong? How do you make sure it doesn't happen again without contemplating the negative side of things? เขาถามว่าบางทีเราทำผิดทำอะไรไปแล้วมันผิดแล้วก็รู้สึกไม่ดีความรู้สึกไม่ดีโผล่ขึ้นมาบางทีเนี่ยถ้าเขาสำหรับเขาถ้าเขาเข้าไปที่ความว่างใสปิติสุขมันก็หลบไปได้แต่ว่าอีกอันนึงก็คืออาจจะไปพิจารณาว่าทำอะไรผิดไปแล้วมีผลมีโทษอย่างไรเพื่อที่จะได้เรียนรู้ไม่ทำอีกแต่ว่าเวลาไปพิจารณาอย่างนั้นจิตมันตกมันไม่ใสมันตกลงไปมันเศร้าหมองค่ะทีนี้เขาก็เลยถามว่าแล้วควรจะทำอย่างไรเพราะว่าเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วไม่
ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมันก็ทำยังไงดีที่สุด ดีที่สุดก็เห็นโทษของความละความไม่เที่ยงไม่เห็นโทษเราจะไม่ซ้ำพยายามไม่ซ้ำ So the best way to not repeat the same mistakes is to see the harm and sufferings that out of it. So you do contemplate. Sounds like it. ก็ถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าจะเห็นโทษก็เข้าไปคิดเข้าไปพิจารณา ใช่เห็นโทษแต่เราห้ามมันไม่ได้ครับอย่าเป็นมันเป็นแล้ว แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ ค่ะ ไม่ให้เป็นอย่างนั้น ค่ะว่าจิตเศร้าหมองหน่อยก็ยอมนะคะ มันต้องเศร้าหมอง ค่ะ แต่มันเศร้าหมองเราทำให้ดีกว่านั้นก็ได้มันจะทำได้ Yeah, so you have to the best way to change is to see the harm in that which happened. You have to accept that it already happened. You can't change it, but still seeing the harm that could, as a result of that will help not to repeat the same situation. จิตเศร้าหมองแก้ไขได้ก็จิตเราเองเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ And if the minds go down, it's still you can work with it. You can alleviate it, and you can bring it back up. I mean, it's your mind. You know how to deal with it. Any questions? I have a question about another realm. I've just been having thoughts. When I dream, is it possible to go to another realm and get teaching in another realm? Is it okay when I ask a question like that? Ask is your questions. Yeah, that's my question. เขาถามว่าเวลาฝันเนี่ยเป็นเขามีความรู้สึกฝันว่าไปอยู่อีกมิติหนึ่งหรือภพใดภพอื่นอะไรเงี้ยค่ะเป็นไปได้ไหมคะที่ว่าเวลาเราฝันเราไปเดินทางไปที่ภพภูมิอื่นๆแล้วมีคนมาสอนมีแบบได้รับการความฝันมีอยู่3แบบ ค่ะ 1. เทพนิมิตเขาเรียกเทพนิมิตคือสิ่งมาบันดาลให้เป็นโดยเมื่อเราไม่เจตนาเนื่องจากเป็นเทพนิมิตเมื่อไม่เจตนาจะเป็นอย่างนั้นแต่มันฝันเป็นอย่างนั้นเพื่อเทพนิมิตประเภทที่มันเป็นเองโดยเราไม่คิดไม่ฝันก่อน So there are 3 types of dreams. One is you can say heavily inspired dream or deva inspired dream or the deva creating vision. It's like you, and these are category is when you don't really you never had that thought before, you know, it's just like came out of the blue. You never had thought about it before, and suddenly it just came up. ข้อที่ 2 เรียกว่าจิตนิวรณ์จิตคิดอะไรไว้ตอนนี้ยังไม่เป็นบางที10 กว่าวันเลยกว่าจะเป็นแล้วมันไปโผล่กันใน And second types is the dream that is a result of our own mind focus. Like you might be thinking about something, contemplating something, and 10 days from now you might have the dream about that, or it may be the dream that be an answer to that. It's inspired by your own mind. ที่ 3 จิตสังหรณ์คิดหน้าไปอย่างนั้นมันเป็นจริงเลยมันสังหรณ์ขึ้นมาแต่เป็นความจริง Yeah, and the third one is maybe you can say maybe sometimes people sense something that will happen in the future in their dream. Like you might dream that something is gonna happen in the future because the mind somehow received that information, and you kind of have a premonition of the future in the dream. เราควรระวังมากมันจะสร้างมโนภาพไม่ควรเป็นให้เป็นหลอกตัวเองบ้างหลอกคนอื่นบ้างก็ได้เรามันสร้างอันนี้พิจารณาแล้วเราย้ำไม่เอามาใช้
ที่สร้างมโนภาพขึ้นมานี่เป็นฝันแบบไหนคะ1 2 มโนภาพนี่คือปรุงแต่งขึ้นมาเองโดยยังไม่ได้มีความจริงแต่มันไปเจอความจริงได้ But be careful too that sometimes the mind will proliferate, embellish itself to create something in the mental, in the mind, like dream, and because of the some kind of desire or something, and then it became true in the future. But that's kind of like a self-proliferating dream or something. I remember I had a dream when I was very young that I was flying, and I've never forgotten it because I experienced the sensation of flying, and it was just amazing. And I've been listening to a speaker that talks about the soul leaving the body. What does one call? And I don't know if, because there's a part of me that was wondering if that would happen, and I don't know if that was delusion, because I was thinking, oh, maybe that's why I had the flying dream. Maybe. Anyway, does that make sense? Yeah, so you heard later that the soul, when it leaves the Yeah. body, it flies. Well, yeah, you can leave your body and go to different places when you're sleeping. So that's what prompted my question. Because I like that idea, but I don't know if it's delusion or not. So, yeah, that's why I just wanted to check it out. So you dreamed that of flying when you were a little When I child. was young, and I've never forgotten that feeling. Yeah. And it feels really real. And then you heard later that when the soul leaves the body, it flies, right? Well, not necessarily, no. It's just because it felt so real at that time, I was wondering how I could experience something like that felt. Maybe I've had it at other times as well, felt that I was really flying. Yeah, I just. And so your question is, Yeah, maybe I don't have another question. I think I said it initially and now I can't remember what it was. Yeah, I'll leave it. That's fine. and I'll translate it what you shared. Okay. I just wasn't sure if I got the questions. Yeah, it was, am I deluded to Ah. think that my spirit can leave its body? Because from what I heard from Luang Por's answer, yeah, I am, because there are other ways, like the dream is something else, which is what I initially thought. But then I've been listening to a new speaker, and they were talking about the soul's ability to leave the body. So yeah, okay. So it's like, was that dream significant in some way? Yeah, I guess so, yeah. That's a part of it. Thanks, Samadhi. That's a hard one. เขาถามว่าคือตอนเด็กๆเขาฝันเด็กๆเล็กๆเลยฝันว่าบินได้แล้วในความฝันนี่จำได้ชัดเจนมากเลยว่าบินมันรู้สึกยังไงอยู่ในอากาศเสร็จแล้วเขาก็มาเหมือนกับก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้ฝันว่าบินได้นั้นน่ะเพราะอะไรคือมันมีความสำคัญยังไงไหมแต่ในใจเขาจำได้ละเอียดมากว่าบินได้มันรู้สึกอย่างนี้แล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่าหรือว่าฝันไปเองมันก็ฝันอยู่แล้วเนาะ มันเป็นไปเองส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเคยเป็นนกเคยเป็นสัตว์บินได้แล้วมันมาโผล่แต่วันนี้ก็เป็นคนแล้วแต่สิ่งที่เคยเป็นนกมันมาโผล่ เพราะว่าเขามีพวกฝรั่งที่เขาบอกว่าเวลาคนตายเนี่ยไอวิญญาณเขาเรียกโซค่ะพอวิญญาณที่ออกจากร่างไปมันบินได้เขาก็เลยสงสัย วิญญาณนี้มันล่องลอยได้ตลอดกาลเมื่อออกจากร่างเลยมันควบคุมมันไม่ดึงดูดกับพื้นดินไม่ดึงดูดกับธาตุมันไปของมัน แต่ว่าที่หลวงพ่อคิดว่าเขาฝันว่าบินได้นี่อาจจะเคยเป็นนกมาก่อน อาจจะเป็นอดีตมานานแล้วก็มาโผล่ Yeah, he thinks that your dream that you were flying may be past of the past, and you might have been a bird before, and so now you are a human being, but you still remember the sensation of flying, and it might happen in a dream. And I asked about the soul, or in the Thai way we call it like vinyana, or kind of like whatever remain after the body is gone.
So that vijnana is it doesn't have any elements to weigh down into the earthy element. So it can fly. It's just, but it's not flying like bird. It's flying like it just floats. Different. แต่พระเจ้านี่ย้อนหลังได้มากพระอรหันต์บางองค์ย้อนหลังได้มาก So some of the like the Buddha and many of his great disciples can recollect many past lives. พระเจ้าท่านเป็นนกพุ่มไฟไหม้ป่าก็มาถึงแล้ว ก็กล่าวกันว่าข้าพเจ้ามีปีกแต่บินไม่ได้แม่ก็ไม่มีจะช่วยข้าไปขอให้ไฟหยุดตรงนั้นก่อนเลยและไฟก็หยุด So one of the lifetime the Buddha in the previous lifetime of the Buddha he was a bird. He was a young bird in a nest and there was a wildfire that coming threatened to burn him in the nest. And he then made adhitthana, like a determination / truth, saying that I am a bird, I have wings, but I'm too young to fly, and my mom is not nearby to help take me away from the nest. Through the power of this truth, may the fire stop, and the fire did stop. เรียกตัวไปว่าสัจจะมหัศจรรย์เป็นไปได้ตามที่ต้องการ And it's the power of the truth. He's being a bodhisattva. Even it's amazing. Like he's just stated the most simple, obvious truth, but that power of truth is so profound. ที่เป็นไปได้หลายอย่างนั้นเกิดจากอดีตบ้างเกิดจากสมาธิบ้างเกิดจากแรงที่สถานบ้างหลายอย่างอดีตเกิดจากที่ฐาน So ที่เป็นไปได้ ค่ะอดีตสัจจะทิฏฐาน เป็นไปได้ในแง่ของไฟหยุด ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่าง So when you see miracle happens, it is possible. It may be coming from past lives, past karma. It may be coming from the power of strong truth determination. เรียกว่าเหตุมหัศจรรย์ที่เกินความจริงแต่เป็นไปได้แล้ว So it's some miracle that sounds impossible, sounds improbable, but it had happened. มีอะไรบ้าง Okay, any questions? Luang Por warned us against concentration meditation and meditation in general. But how do we stabilize in our knowing? How do we do that? What's the method if we don't use the classical meditation and concentration? คือหลวงพ่อก็บอกพวกเราสอนพวกเราว่า ไปดับเองไม่เป็นไรพูดไป You're supposed to use the ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องใช้ไป easy okay เขาถามว่าคือหลวงพ่อบอกเตือนพวกเราว่าไอการฝึกสมาธิเนี่ยมันไม่ให้ฝึกสมาธิว่างั้นเถอะคือฝึกสมาธิมันมีผลเสียหลายอย่างก็ทีนี้เขาถามว่าญาณเนี่ยการที่จะอยู่มีสติอยู่กับญาณอยู่กับตายานเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิจะอยู่ได้อย่างไรคะสมาธิมันมี3อันดับที่เราต้องใช้ประจำหลังจากพระเจ้าตรัสรู้แล้วสัมมาสมาธิสมาธิที่ตั้งใจปัจจุบันอยู่ตลอดนี่ใช้กันมาตลอดพระอรหันต์ทุกองค์แค่นี้ So there's 3 kinds of samadhi. The samadhi that one is samma samadhi. This is samadhi that the Buddha used after his enlightenment. It's the kind of concentration that focuses on the present moment all the time. พระเจ้าก่อนตรัสรู้ค้นคว้า6 ปีใช้สมาธิถึงสมาบัติ8
จบสมาบัติเลยจบสมาธิเลย So before the Buddha was enlightened, he used samadhi as well, and he had accomplished jhana practice until the highest jhana possible. แต่ขึ้นสำเร็จตรัสรู้เกิดสัมมาสมาธิที่ไม่เกิดมาก่อน But at the night of his enlightenment, he had this samma samadhi, the right concentration that he had never had before. สมาธิที่ความตั้งมั่นและเกิดปัญญาควบคู่กันไปทำให้รู้แจ้งเหตุผลและตรัสรู้ So it's the kind of concentration of samadhi that a focused mind that focus on that has both the focus quality and wisdom quality at the same time, and that's the very important element of enlightenment. จะเรียน3พี่น้องฝึกสมาธิได้สมาบัติกันทั้ง3คนนั่งได้7วันไปถึงชั้นพรหมได้หมดแต่มาพระพุทธเจ้าแล้วมาเปลี่ยนเป็นสัมมาสมาธิดับกิเลสได้หมดเกิดอภิญญาเหาะได้เหมือนกันแสดงฤทธิ์ได้เหมือนกัน So when the three fire worshipper, before they met the Buddha, they had very strong samadhi concentration practice. They have, accomplished the highest possible jhana. They could be in meditation 7 days, 7 nights without moving, but only after they studied with the Buddha that they had samma samadhi, and then they can, which helps them relinquish their own kilesa, their own attachments. สมาธิตั้งใจมั่นเฉพาะหน้าทำให้ศีลสมาธิปัญญานี่เท่ากันพอดีแล้วเกิดปัญญาเป็นละอะไรต่ออะไรได้ So samma samadhi is the samadhi that helps you be completely focused on whatever happening in front of you at this moment, and it helps fulfilling or balancing sila samadhi and panya, allowing you to be able to cut through the kilesa as it arises. So is samma samadhi what the commentaries call upachara samadhi? เขาถามว่าสัมมาสมาธินี่เหมือนกับที่เขาเรียกกันในwhat is commentary? Like I know the Thai word for that. สมาธิ ไม่ใช่ถามว่า commentary No, like the Vasuddhimagga เป็นคน อย่างของในสัมมาสมาธินี่เหมือนกับอุปจารสมาธิไหมคะหลวงพ่ออย่างที่วิสุทธิมรรคเขาอธิบาย คานิกะสมาธิขั้นหนึ่งแล้วหายไป ค่ะ อุปจารสมาธิทั่วตัวแต่ไม่อยู่ตรงหนึ่งตรงใดแต่มันกว้างขวางสมาธิเหมือนกันแล้วมาสัมมาสมาธิมา8ตั้งจิตมั่นเฉพาะปัจจุบัน มันคนละแบบกันสมาธิสามแบบสัมมาสมาธินี่ไม่เหมือนกับทั้ง3แบบไม่ใช่คณิกะไม่ใช่อัปปนาไม่ใช่อุปจาร ไม่ใช่ อุป So no, it's different. The 3 types of samadhi in that system, kanika samadhi, you have momentary focus, and then it's gone, and then you have momentary focus. Upachara samadhi is when you have general awareness throughout the body all the time, but not focusing on anywhere. And then the samma samadhi is a very, very strong focus in each and every present moment as it occurs, and so strong that you can see clearly what's happening. So is samma samadhi somewhere between upachara samadhi and appana samadhi? ถามว่าสัมมาสมาธิอยู่ระหว่างอุปจารสมาธิกับอัปปนาสมาธิเปล่าคะ เนี่ยสัมมาสมาธิกับคณิกะสมาธิมันต่างกันว่าสัมมาสมาธิที่ตั้งมั่นแน่วแน่และดับทุกข์ได้แต่สมาธิอื่นดับทุกข์ไม่ได้
อุปจารคณิกะอุปจารไม่ได้สัมมาสมาธิที่ดับทุกข์ได้สัมมาสมาธิ ดับทุกข์ได้เพราะว่าอะไรคะ เรารู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าดับทุกข์ได้ มันคู่กับปัญญา แต่คณิกะอุปจาระไม่มีปัญญาก็ไปคู่ So no it's like the difference between Samma Samadhi and Khanika Samadhi Khanika Samadhi is momentary แล้วหลวงพ่อคะสัมมาสมาธินี่มันเกิดเป็นช่วงไปหรือว่ามันไปตลอดคะหลวงพ่อมันเกิดคู่กับสติมหาสติสติมหาสติจึงเรียกสมาสมาธิเพราะฉะนั้นมันต้องต่อเนื่องใช่ไหมคะต่อเนื่องก็ได้ไม่ต่อเนื่องก็ได้แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันรู้แจ้งความจริงสมาธิที่สัมมาเนี่ยรู้แจ้งความจริง So it's the kind of concentration that allow you to have clear seeing. It's kind of arising in concurrent or maybe accompanying Mahasati. So why did the Prabhupada recommend the fourth jhana as being an exceptionally powerful instrument for becoming enlightened? ถ้าอย่างนั้นทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าญาณสี่ฌานสี่เนี่ยเป็นฌานที่เหมาะกับการเอาเข้าไปใช้ในการทำให้เกิดการตรัสรู้มันมีฌานสี่มีสองแบบฌานสี่โลกียะเขาไปรู้ได้ถึงอดีตหมดเหมือนกันแต่ยังเป็นโลกียะนะฌานสี่โลกุตระเป็นฌานที่ตัดดับทุกข์ได้ทุกเมื่อคนละฌานกันSo there's two types of jhana. The fourth jhana, if it's in the worldly way, still would have power and be able to see past lives and have a special seeing. But the fourth jhana, if it's a lokuttara transcendent, then it can have it. Then it will help with relinquishing any kilesa that arises. Because it seems like the highest service we can give to Luang is to enter the stream, to become Tumpen Sotapanna. But it seems like it's a very difficult thing to do because, from what I understand of Luang's teachings, we have to get ourselves to the point to where we can become very comfortable in emptiness. But in order to become comfortable in emptiness, we have to have other strong parami. But then we have to have a sufficient type of samadhi, sama samadhi. But I'm not really clear with exactly what that is. But then when we have sama samadhi enough, then we enter the stream. Is my understanding correct? คืออย่างนี้ค่ะหลวงพ่อเขามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะบูชาคุณหลวงพ่อที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราควรจะปฏิบัติให้ถึงโสดาบันให้เข้าถึงให้ได้โสดาบันแต่ว่ามันก็ฟังดูแล้วยากอยู่เพราะว่าจะต้องอยู่ในความว่างให้ได้มากที่สุดให้อยู่ในความว่างให้อยู่ในการตายานให้ได้มากที่สุดแต่อยู่ตรงในตายานตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีสมาธิอยู่พอสมควรเพื่อที่จะได้ตัดกิเลสแปลถูกไหมคะมีอะไร Is there anything missing? Yeah, so we have to have enough so that we have to keep ourselves in emptiness and have the right amount of concentration and then we enter the stream or not. I'm wondering how คือเขาเข้าใจว่าจะต้องอยู่ในความว่างให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะต้องมีสมาธิพอสมควรเพราะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ในความว่างนี้นะคะแล้วก็ตัดกิเลสอย่างนี้เลยป่ะคะแล้วก็เลยเข้าไปในกระแสตกกระแสนิพพานอย่างนี้หรือเปล่าคะหลวงพ่ออันนั้นเป็นความคิด That's a thought Looking for the recipe ความจริงเอาไปโสดาก่อนค่ะโอเคแม้แต่ความทำก็สำเร็จได้แม้แต่คุยก็สำเร็จได้แต่ลัทธิอื่นต้องปฏิบัติให้เคร่งครัดจึงจะเข้าถึงชั้นสมบัติ8ก็ดีฌาน4ก็ดีต้องปฏิบัติเคร่งครัดแต่ทำพระโสดาเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติเคร่งครัดราชการทิฏฐิจะเห็นทันทีว่าไม่ใช่ร่างกายของเรา
กิจฉาไม่ลังเลตัดขาดเลยศีลปตารมาสไม่ถือศีลเพราะที่บวงสรวงบูชาในศีลที่ถือกันมาตลอดเอาศีลบริสุทธิ์เรียกไปสุทธิศีลนี่ต่างกัน So that's and in reality the sotapanna can be attained even while someone is listening to Dharma in walking to and fro somewhere and what's important to be sotapanna the requirement are to let go of sakayaทิฏฐิ let go of attachment and clinging of this body as self let go of attachment in rites and rituals that would lead to enlightenment and then there's let go of any doubt in Buddha Dhamma Sangha and enlightenment เป็นศีลที่ละร่างกายได้เป็นศีลที่ละอัตตาตัวตนได้เป็นศีลที่ปล่อยวางได้3 อย่าง so it's like sila like the sila that let go of self sila that let go of the ego and it's sila that would allow you to be in harmonious with truths with things as they arises. So do you enter the stream and then lose doubt and belief in rites and rituals, or do you let go of your doubts, let go of the belief in rites and rituals and so on, and then you become sotapanna? Which comes first? Which is the fruit and which is the cause? แล้วคืออันไหนเป็นเหตุไหนเป็นผลคะหลวงพ่อคือละสัพพยทิฏฐิละศีลพัทธปามาสละวิจิกิจฉาได้ก่อนแล้วถึงเป็นโสดาบันหรือเป็นโสดาบันก่อนแล้วก็ถึงละไอ้3ตัวนี้ได้มันเกิดพร้อมกันคนรู้ทำในพร้อมกันทั้งหมด It happens at simultaneously at the same time. All the awakening process is like that, not like chicken and eggs. So Luang Por several years ago told us that when he was a young monk, he was contemplating the tanha link in the paticca samuppada. And is it a good idea for us to find one particular dhamma to contemplate as a way of creating that special internal tension that might result in us entering the stream? Is that something that would be useful for us also, or not? คือหลวงพ่อเคยเล่าว่าตอนเป็นพระหนุ่มหลวงพ่อเคยพิจารณาธรรมในหัวข้อตัณหาในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยหลวงพ่อพิจารณาตัณหาคือเขาเลยถามว่าแล้วสำหรับพวกเราเนี่ยควรจะพิจารณาหัวข้อธรรมหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งให้เป็นเนืองหรือเปล่าครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงธรรมได้เอาอย่างนี้ดีกว่าผู้รู้ธรรมไม่ว่ากี่ล้านคนไม่เหมือนกันทุกคนมันของใครของมัน so those who attain enlightenment no matter how many millions of them they all have their own unique way ต้องของใครของมัน it's like you have to it's hard to say this but it's almost like everybody has their own way of arriving at that point at that place ที่พม่าประเทศเดียวที่ใช้ลำดับฌานลำดับญาณและพอถึงสังขารวิขายานเป็นพระโสดาบันแต่เดี๋ยวพบแล้วตัวจริงยังไม่เป็นยังละสังขารทิฏฐิไม่ได้วิจิกิจฉาไม่ได้ยังโกรธยังอิจฉายังพยาบาท so from my experience I found that there's some school I only found some schools in Burma that has 16 steps of insight whereby if you complete 16 steps you become a sotapanna but from my experience that's may not be necessarily always be the case people who so-called had completed 16 steps from my doesn't necessarily
become enlightened and in the stream enter. เมื่อก่อนเมืองไทยนิยมกันมากเลยยาม16 ไปเรียนจากพม่าบ้างเรียนจากเมืองไทยกันบ้างถือว่าได้ยาม16เราเป็นพระโสดาคือก็ตีความหมายอย่างนั้นแต่พอจริงๆไม่ใช่เลย In the past, there also in Thailand there was a wave of popularity to study the 16 stages of insights. They go and study in Burma or study some teacher in Thailand. The convention was that if you pass the 16 stages, then you became a stream enterer. But in reality, it's not that way. It's depend whether you're actually cutting, permanently cutting the key kilesa. If you still have greed, hatred, delusion, then you're not. ญาณ16เป็นวิชาหนึ่งเหมือนกับคน9ฌานถึงสมาบัติแต่ยังไม่บรรลุมรรคผลเป็นวิชาหนึ่งแต่ก็มาลำดับเป็นอริยะเนี่ย Well, that's the 16th stage of insights. It's a method. It's a good knowledge, a good technique. Like people use jhana to learn, strengthen their ability, but it doesn't always. It's not a formula to be a stream enterer. เมื่อก่อนเมืองไทยนิยมกันมากแต่พอเอาเหตุผลแล้วก็เลิกกันหมดไอ้คนนี้ได้ญาณ16เป็นพระโสดาแต่ยังโกรธอิจฉาพยาบาทเอาธรรมะมาตัดสินไม่ใช่เพราะตัดสินไม่ใช่คนธรรมดายังไม่โกรธยังอดทนได้แต่ผู้บรรลุเป็นพระโสดาทำไมยังโกรธยังเกลียดยังแก่นะพยาบาทอาฆาตอะไรเนี่ยเอาธรรมมาตัดสินแล้วพลาดกันไปหมด So in Thailand in the past there was a lot of belief like that in some point, and then but that has lost its popularity because if you look at it from people who graduated in that way, many were still having anger, jealousy, vengefulness. So these are the quality that Sotapanna wouldn't have. So you have to go look at it by facts. Well, I mean, if one is in a very calm, equanimous mental state, and one has samadhi, and one is contemplating, for example, the tanha link, how does that open into stream entry? What is the actual process of going from there into stream entry? คือถ้าเกิดว่าจิตเรามันโล่งมันใสสงบบริสุทธิ์อยู่แล้วก็มาพิจารณาธรรมเกี่ยวกับตัณหาอย่างมันยังไงต่อถึงได้ตกกระแสนิพพานเป็นพระโสดาได้มันต้องย้อนมาละสักทิฏฐิให้ได้ก่อนคิดว่าตัวเราต้องออกก่อนมันยึดมั่นว่าตัวเราอัตตาตัวตนอุปทานขันธ์ว่าตัวเราต้องเอาตัวนั้นออกก่อน So that contemplation must help you let go of the attachment and clinging that there is a self here first in order to be possible for you to fall into the stream. เมื่อละกันแล้วจิตได้แล้ววิจิฉาหมดลังเลไปเลยไม่ลังเลแล้วไม่ต้องสงสัย So if you can let go of attachment in that process of contemplation lead to the let go of the self, let go of belief in rite and ritual that there is certain thing that you need to do to be enlightened, and let go of any remnants, doubt in the enlightenment, in the Buddha Dhamma Sangha, then ละเดียวดามากไม่ถือศีลเพราะเพียงแต่มันหยัดขึ้นมาหรือว่าตามกันนั่นศีลเพราะคำว่าศีลแปลละเว้นแต่ว่าเพราะเราประพฤติปฏิบัติกันมาตามกันมาเรียกศีลเพราะ and letting go of beliefs in rite and ritual that it would lead to the enlightenment, and the rite and ritual doesn't have to be the rite and ritual that we saw practiced in India 2,600 years ago.
these are belief in that there is a specific thing, that there is a specific formula, specific practice that can lead to enlightenment. The sound effect. Sorry. It's my bottle. Luang Por, I have a question about letting go of it. There's letting go of identification with the body as self, and then there's the other khandhas too. So is the sotapanna? It's not just the body. It's some other khandhas with that. หลวงพ่อคะคือละสักยทิฏฐิเนี่ยคือละทั้งคือละทั้งกายและละทั้งจิตด้วยไหมคะหลวงพ่อคือทั้ง5ขันธ์เนี่ยไม่ยึดเลยว่าขันธ์ใดทั้ง5ขันธ์เป็นเราอันนั้นรวมธรรมะรวมยอดรวมไหมคะหลวงพ่ออันนั้นคือรวมยอดแล้วร่างกายที่เห็นว่าร่างกายแยกตัวเราเป็นธาตุเป็นขันธ์ค่ะแค่นั้นเลยละสักยทิฏฐิแล้วค่ะอ๋อแต่ไม่เกี่ยวกับใจไม่เกี่ยวกับใจพระโสดายังโกรธยังอิจฉาพยาบาทก็มีแต่ไม่ชัดเจนเหมือนปุถุชนปุถุชนโกรธเอาจริงพยาบาทเอาจริงอิจฉาจริงแต่ของพระโสดาเกิดแล้วดับได้คือก็ยังไม่ออกมาข้างนอกมันทำให้เกิดเดือดร้อนค่ะถ้าโกรธแล้วยังโกรธอยู่ก็คือยังไม่ละสังขารนะคะหลวงพ่อยังไม่ละใช่ไหมยังไม่ละสังขารทีอย่าง so the Sakaya Tithi is just to let go and see that this body is not self. So the Panna still can still become angry. They can still have anger, but not anger, but not the same level as the ordinary people. They're not anger enough to be able to destroy someone, but they could still be irritated. Sure. But they won't have a strong anger that would lead to destruction or vengefulness and jealousy. ละแปลว่าปล่อยวางสักยทิฏฐิแปลว่าร่างกายสักยทิฏฐิเราจิตจาหมดลังเลที่เป็นกายตัวตนพบอนัตตาที่แท้จริงso letting go is letting go of attachment and clinging to this body as self. Letting go, it's like you don't hold on to it tightly anymore. Letting go of attachment, so that's the main one. Can I ask another question? It seems like, at least for me, it's pretty important to not just observe what's happening, but also to reflect. And Pravati said, Yaniso Manasikara, reflect and recollect about different things like asupa or the qualities of the Buddha. Is that? It seems like that's pretty important step, and I'd like to know what Luang Por says about that. คือสำหรับเขารู้สึกว่าคือเขาต้องเอาเก็บมาพิจารณาด้วยคือไม่ใช่ว่าเห็นเฉยๆในปัจจุบันขณะคือเขาเหมือนกับว่าเขาต้องเอามาพิจารณาเหมือนกับคล้ายๆกับโยนิโสมนสิการหรือเปล่าคะคือท่านวุฒิบอกว่าต้องโยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการนี่คือเอามาพิจารณาหรือเปล่าคะว่าทบทวนอย่างเงี้ยค่ะเรียกใช่ไหมพิจารณาพระไตรลักษณ์ดีกว่ามันจะรวมยอดได้ไม่เที่ยงทุกอย่างเป็นทุกมันมีตัวทุกอย่างถ้าไม่ถึงอนัตตามันไม่ถึงปรมัตถ์ So it's best to recollect in the three characteristics of existence way that anicca dukkha anatta. If you don't arrive at anatta, then you're not quite completing this three characteristics. So it had to
go from anicca, dukkha and anatta. Mhm. Mhm. ยังถือว่าตัวเราไม่พบอนัตตาเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ So ถ้า if ยัง you, เป็นอยู่ไม่ใช่อนัตตา so if you are still feeling like I am angry, I have the anger, I this, I that, then you're not at anatta. Mhm. เอาไว้แค่สมมุติเรียกเท่านั้นแต่มายึดเอาจริงๆว่าตัวเรา The I is just a word to, it's a symbol for, it's like a conventional symbol that we call what is here. With, but it's important for the Dharma practitioner to understand really that there's no I. Thank you. พระโสดาที่ตัดขาดไม่โกรธไม่ฉาไม่พยาบาท3ตัวนี้ต้องขาดก่อนจึงเรียกว่าโสดาโกรธอิจฉาพยาบาท So the Sotapanna let go of anger, of jealousy, of vengefulness. If you still have these three, then you are not Sotapanna. เอาพี่แพทย์ช่วยแปลต่อหน่อยค่ะแอมไปเข้าห้องน้ำให้พี่แพทย์แปล เดี๋ยวแปลต่อได้ครับ Okay, so Pat will help you and next questions. Question? ความ Jenny ก็จะถาม Next question. Jenny. Oh, Jenny. So I have a practice that I'm doing at the moment. It's about identifying my resentments and my jealousies and envy. And it's a formal kind of process. So I'm wondering if I go through that and that can alleviate some of those jealousies and envies and resentments. Would a process like that put me in the path, or would it not, because it's not a spontaneous thing, it's something that I do as a part of my practice? Okay, basically you said when you're practicing identification, right, with the resentment, with the jealousy and envy, all those kind of things, when you're considering, right, when you are No, pondering, not quite. and What I do try to is- get your question. So what I do is I have a process that I go through with someone, like I have someone else who helps me with this, I have another teacher who helps me with this, and I go through, identify all my resentments and write them out and get to the underlying causes. I identify my envies and jealousies, identify what's underlying them and what part of self is generating them. So I start to look at them more objectively on paper, for example. So if I go through the process of looking at my resentments and anger and jealousies as a formal process, would that put me in this? Is it there the possibility that that kind of work would put me in the stream? Even though it's structured, is it something that would happen spontaneously, or is it something that can be achieved through structured work? Okay, got you. Okay ครับหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาศึกษากับอาจารย์ท่านอื่นอย่างเงี้ยนะครับ คือเหมือนกับว่าเขาอยู่ในคือขั้นตอนที่ว่าสมมติเข้าไปพิจารณาเรื่องความโกรธอิจฉาพยาบาทพวกเนี้ยหรือว่าความไม่ชอบทั้งหลายเนี่ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าใช้เหมือนกับมีการทำบันทึกเขียนแบบเป็นกิจลักษณะว่างั้นเถอะในการฝึกปฏิบัติของเขาเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้ที่ติดค้างอยู่ในใจของเขาเอาขึ้นมาดูขึ้นมาพิจารณาเพื่อที่จะให้มันหลุดออกไปได้ พม่าเขาก็ท ใช่เพื่อให้มันหลุดออกไปได้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวการศึกษาการกระทำเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยให้เขาเข้าไปในระดับโสดาได้ไหมครับอะไรแบบนี้ ำนั้นยังตัดสินไม่ได้ อ๋อ เป็นโสดาหรือไม่เหมือนพระโพธิละจบพระไตรปิฎกเลย แต่ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย คือเขาบอกว่า ผู้เรียนรู้ คือการที่เข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหาที่ค้างในใจเขาในเรื่องที่เขาติดเรื่องเหล่านี้กิเลสหรือว่าปัญหาที่เขาติดเรื่องพวกนี้คือ
คือมันกับไปแคะออกมาเนี่ยมันจะช่วยให้เขาเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยเขาเข้าไปถึงการเข้าถึงธรรมได้หรือเปล่าเป็นได้แต่ได้เด็ดขาดหรือไม่บางทีก็มาพิจารณาเห็นชัดแต่พอเลิกแล้วไม่บอกโอเคคือwhat he said is that yeah it's help this process help but he said but when you are pondering or when you are studying it or try to get it out you can see it but after you pass that will you be able to see that again Okay. are you yeah. maintain that clarity of that point and he said he give example during the Buddha times that even one of the monk who studied the whole Tipitaka he know everything but he doesn't reach anyway Okay. Oh, that's really helpful. So it helps. helpful. That's It helps. good. Yeah, it helps. Thank you. ผู้เห็นธรรมะต้องเห็นทุกเมื่อเหมือนกันหมดใครเห็นเมื่อไหร่ที่ไหนก็เหมือนกัน Very good point. He said when you see each dhamma that particular dhamma what you realize whenever it change the situation anywhere else you'll be able to maintain that clarity of seeing that same point maintain that Okay. yes that's makes I'm sense no. not understand okay suppose okay can you give me concrete example so I can Oh, I suppose because what I do as a part of the process is I would have a look. I spoke about it earlier. So have a look at my envies and jealousies, and identify the patterns, and then I would take action around letting them go and practice not entertaining those patterns and practice other forms of behaviour. Be willing to practice other forms, more positive forms of that behaviour with the awareness that its opposite, which is the envy or the resentment, is creating problems for myself and the people around me. Yeah, so I practice something else. So that's an example of what I would do. Is that what you meant, Pat? Okay I got you what you okay คือเขาจริงๆเขาบอกว่าเหมือนกับว่าปัญหาที่เขาเกิดมาคืออย่างสมมติว่าเขาเคยอิจฉาคือมีความรู้สึกว่าไม่คัดค้านในจิตใจกับผู้อื่นอะไรเงี้ยทำให้เขาเกิดปัญหาในการที่จะเจอคนรอบข้างเขาพวกนี้ใช่ไหมครับเขาก็พยายามเอามาศึกษาว่างั้นเถอะแล้วก็ไปขัดเขาออกมาว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วก็หาจุดอื่นที่ว่าเพื่อที่จะมาโต้กับไอ้ตัวนี้เพื่อที่จะได้แก้ไขไอ้ตัวที่เขาเคยเป็นเพื่อจะได้แก้ไอ้ตัวที่เขาเคยอิจฉาอะไรต่างๆเนี่ยแก้ให้มันหายนั่นก็เรียกปัญญา Okay he said you are practicing wisdom in dealing with your problem Oh, that's wonderful. Yes. Okay. Yeah. Thank you. Okay. Thanks, Pat. ความรอบรู้ที่จะเข้าไปถึงเหตุเข้าไปนั่นแล้วเราก็หมดสงสัย Yeah. So this all the wisdom is that you have to how can I say to know all that feel something like jealousy or resentment you have to know the whole wisdom of it Right. so that you I will get be it. able to really get it out Right. of you Okay. so it won't stay with you anymore That's beautiful. Thanks. ครับ คือสำคัญให้เรารักษาไว้ตลอดเห็นทุกเมื่อเป็นอย่างนั้นตลอด and when you see that good quality you have to maintain that all time That's so that you don't fall into that old trap again Yeah, I'll practice that. Yes. Definite practice. Okay. That's helpful. Yeah, it's Okay, really helpful. yes. Thank you. Okay. Yeah. Okay. So what Luang Por said before about each person has to find their own way was very helpful. So I have a two-part question. The first part is about how do we know that we're on the right track? So and the second part, I'll give you the second part. So for example, I read, let's say in the Giramananda Sutta, it talks about the perception of not self, and it talks about the perception of inconstancy, and Buddha gives specific practices for that, and I found those very helpful, but they weren't
and I was being mindful while doing that, but I didn't know if that was necessarily something that would lead me along the path. So, Okay. does that So question make so could we ask the first question first? Sure. And then we go one Yeah, step. yeah, that's why I give you the whole picture. Okay, the whole picture first. Okay. Okay. So the first one, okay. คือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับหลวงพ่อเขาบอกว่าเมื่อฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสามารถมั่นใจได้ยังไงว่าเขาอยู่ในทางที่ถูกแล้วจะดูยังไงใช้วิธีดูยังไงครับดูความจริงทุกอย่างว่าจริงหมดไหมเรายังยึดอุปทานเป็นตัวเป็นตนของเราไม่ว่าตัวเราเอาตัวเองก่อนรู้ว่าถูกไม่ถูกถ้าเห็นตัวเองไม่ใช่ตัวตนเป็นธาตุเป็นขันธ์ถูกแต่ถ้าเห็นตัวเราไม่ถูกยังเป็นอัตตาตัวตนยังไม่ละสัมมาทิฏฐิ What he said is that we see the truth. Okay, the first question, what you said is that how do we know that we are on the right track, right? Basically like that. Okay, he said, so we have to see the truth of it. We have to ask ourselves, is this the truth, that what we really see? Is it like a make sense for ourselves? Like, are we still attached to any self in there? When we, whatever point that we want to see, is that a self? And if it's still an attachment to that self, so it means that it's not there yet. Yeah, and we have to come back to the truth of the reality. Yeah, and if we still identify ourselves with that self, it means that we still have the sakkayatithi, which means self-identification. ทุกครั้งที่เห็นเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นสิ่งประกอบไม่มีตัวเรา Oh, but then if we see everything as elements, body element is like composed of like a fire, earth, water, fire and wind. You know, see as an element, and if we see our consciousness or our way of looking at things or thinking at things as a khanda, as a five aggregates that we cannot hold on to, then it's true. Okay, that's really helpful. Second part, right? And the Second part, เขาเป็น2 คำถามสอง So there's actually, there's 3 examples. There's 3 things I've been practicing that actually have been helping me towards what Luang Por said. The third one is, there's another sutta called the Bahiya Sutta, where the Buddha just basically says, in the seen, there's only the seen, in the heard, only the heard, in the cognizance, only the cognizance. So that sutta just struck me, and I keep thinking about, not thinking, but contemplating on that fact. And, you know, I try to use that as a practice sometimes too. So I don't know if that's a legitimate way to practice or not. But, อ๋อโอเคเขาบอกว่าเขาเหมือนกับมีพระสูตรอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าแต่ว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินรู้ก็สักแต่ว่ารู้เขาบอกว่าเขาอยากจะฝึกไอ้ตัวนี้อยู่ตัวเนี้ยคือ so you are practicing this way this one right now that's one of so those 3 examples of I see those suttas, and I, instead of just reading to understand, I try to use it as a contemplation, as a practice. So those are the 3 examples. So like the third one was the Bahiya Sutta, where Bahiya became enlightened after hearing just 2 paragraphs. So I contemplate on the truth of those 2 paragraphs as a practice. ธรรมนี้เป็นธรรมพระอริยะที่พูดถึงธรรมของพระอริยะพระโสดาขึ้นไปทั้งหมด Oh, what he said, what you just mentioned, this way of practicing is the Ariya level already, beyond the steam enter. Yeah, Ariya from that up, that level up. So is that good or bad? Or Good, of course. It's the Ariya bad already. เดี๋ยวขออนุญาต Okay, ช่วยเตือน that นะคะ sounds. คือก็บอกว่าเขาอ่านพระสูตรนะคะแล้วเขาก็เอาในพระสูตรเนี่ยมาปฏิบัติมาพิจารณาอย่างเช่นอ่านพาหิยะสูตรก็เอาที่พระพาหิยะเนี่ยฟังธรรมได้2 วรรคเท่านั้นเองก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เขาก็เอามาพิจารณาว่าในเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าเสียงแล้วก็เอามาพิจารณาเป็นการปฏิบัติของเขา
เขาก็มีอีก2พระสูตรซึ่งที่เขาเอาฟังแล้วก็เอามาทำเป็นปฏิบัติอย่างเงี้ยแต่วิธีสอบอารมณ์เราเองถ้าเราเห็นเราได้ยินยังไม่ถึงเราปวดเราไม่สบายยังไม่ถึงถ้าเป็นตัวเราแทรกอยู่ยังไม่ถึงในพระสูตรนี้ต้องทำมาถึงอนัตตาสุญญตาล้วนๆแล้วก็ถึงวิแพทต่อค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเขาถามว่าควรจะปฏิบัติในพระสูตรนี้ยังไงครับปฏิบัติตามพระสูตรว่าเห็นอะไรก็ตามรู้อะไรก็ตามให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ทุกอย่างเหมือนกัน Or based on this sutta that when we see we just see something like that he said and I asked him how can we practice this sutta according to หลวงพ่ออักขอทีนึงครับคือต้องเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดไม่ใช่คนนั่งคนนี้ตัวเราคนนั้นกับเรา when we see when we hear everything like that we with our sense we have to see it with the 3 characteristics อนิจจังทุกขังอนัตตา at all time and cannot identify with oh I see I hear like that no right yeah มีการละอยู่3ตัวตลอดโกรธอิจฉาพยาบาทให้หายไป and we have to let go of angry jealousy and vengefulness we have to let it all out until it's nothing left ให้เสมอไว้ตลอดเห็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น and stay and maintain that การเรียนรู้อย่างหนึ่งเห็นนั่นอย่าง when we learn is one thing but when we actually see it or know it it's a different one different thing การเรียนรู้นี้มโนภาพเข้าไปเกี่ยวข้องการสำคัญเข้าไปเกี่ยวข้องสัญญาเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ตัวเห็นปรมัตถ์นี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง Okay when we are studying or when we are learning they have other elements that come into which is like our perception our memory there is a cause of it but if it is a ปรมัตถ์ถ้าเป็นปรมัตถ์นี่คือจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องคือหมายความว่ายังไงครับหลวงพ่อไม่มีอะไรเกี่ยวข้องถ้าเห็นอนัตตาหมดไม่ใช่คนนั้นเป็นอนัตตาคนนี้อนัตตาอย่างมันเป็นหมดเหมือนกัน but when we actually seeing it it's like he give example like if we see as anatta everything has to be anatta at everything not like sometimes this is anatta this is not anatta and sometimes we cannot do that it has to be the same thing รู้อนัตตาแล้วรู้ว่าได้ทุกคนเรียนได้แต่อนัตตาเนี่ยต้องเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนwe can study anatta but we have to see it that is really not the self we have to actually see it not studying or think about it or memorize it แต่ยังนึกว่าตัวเรายังไม่ได้ if we still think it's me it's still not there ต้องเห็นเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นยตนะเป็นสภาวะเปลี่ยนแปลงเกิดดับของมันให้เห็นเป็นธรรมะไม่เห็นตัวเรา yeah we have to look at it as the element the khanda the state the true state and see that nothing is really us nothing is really the self เมื่อเข้าถึงธรรมนั้นแล้วเห็นทุกครั้งก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งไม่แยกกลับไปกลับมา so when we arrive there every time we look at that things we will see the same thing it's not mean that it will changeable like sometimes we see it sometimes we don't see it we have to see it at all time การเห็นตลอดเรียกดวงตาเห็นธรรม and when we see it at all time it means that we have the eyes of wisdom eyes แต่ให้เป็นหน้าตาตัวตนเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนนั้นคนนี้ยังไม่ถึงเห็นว่านี่สิ่งประกอบของร่างกายเห็นเป็นสิ่งประกอบของร่างกายของธาตุของขันธ์มันนึกได้เองอย่างนั้นเมื่อนึกว่าเป็นสิ่งประกอบมันก็ตัดอัตตาออกไปสมมติออกไปคือ
คือหมายถึงว่าตอนที่เรากำลังมองอนัตตาใช่ไหมครับเห็นทุกๆอย่างมันแค่สิ่งประกอบ ใช่ แล้วก็มันก็ตัดไปเอง ตัดไปเอง อ๋อwhen we look at the anatta we can see that all the things that we consider is just the component that we bring into consideration and it really doesn't mean anything doesn't really like not important then we can see that it's just only the element of combination of things and when we see through it we can just let it go and we can go to the anatta. So whatever comes up, just see it for what it is. Right? See it for what it is. Not even, but if a sense of self comes up, just see that for what it is too. เขาบอกว่าพอทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือมองแค่ว่านั่นมันเป็นเช่นนั้นเอง ใช่ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดไอ้ตัวตนที่มันเกิดขึ้นมาตรงนั้นก็มองว่ายังไงครับมองว่าเป็นเช่นนั้นเองเหมือนกัน มองว่าที่เกิดขึ้นมานี่สมมุติทั้งนั้นไม่ใช่จริง he said when we see like that we see สมมุติคำว่าสมมุตินี่ใช้ conventional truth conventional สร้างขึ้นมา or conceptual it's conceptual thing that's all yeah it's not the real thing it's like a maya you know the illusion when we see that whatever pop up Right. yeah So just see it as just like sankhara or something. คือมองว่ามันเป็นแค่สังขาร ใช่ ปรุงแต่ง yes Okay. It's really helpful. อืม So the other contemplation I mentioned from the Giramananda Sutta about the contemplation of not self, it would be the same idea, right? You have to see not self. I mean, not when you it's the same concept of what Luang Por has said, right? พระสูตรอันนี้พี่ไม่รู้ว่าพระสูตร can you explain a little bit what does the sutta say? Okay, in the Giramananda Sutta, he gives 10 different the Buddha gives 10 different contemplations that Ananda should teach to Giramananda. One of them is the contemplation of inconstancy. The other one is the contemplation of not-self. And the contemplation of not-self is basically to look at the 6 sense spheres and their objects as not-self. So the eyes are not self, rupa is not self, the ears are not self, sounds are not self, and so on. You know, the tongue is not self, flavors are not self, mano is not self, the dhammas are not self. And that's the contemplation. so what's your question So my question is, would you practice that in the same way that Luang Por just described, practicing the not self and the other and the คือ It เขา sounds like it. โอเคเรื่องนี้โอเคคือเขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันมีกับสูตรอีกอันหนึ่งที่บอกว่าตาก็ไม่ใช่ของเราหูก็ไม่ใช่ของเรา นั่นก็คืออนัตตาก็คือเป็นการปฏิบัติแบบเดียวกับที่เมื่อกี้หลวงพ่ออธิบายใช่ไหม Yeah, I said the same thing. They practice the same way. Yeah. Thank you, Luang Por. เพื่อแยกสมมุติให้เป็นปรมัตถ์ He said so that we can separate สมมุติ is like the mundane thing into the paramat which is the ultimate truth. Is it understandable? I think so. So to see what looks like it's real is just mundane, it's just elements, it's just khandhas. But the ultimate truth is that it's just empty, it's just changing all the time. Yeah, it's not ours. That sutta, I think I heard something about it. คือเหมือนกับว่าก็คือว่าการที่ไม่ให้ยึดว่าสมมุติว่าตาก็ไม่ใช่ของเราอะไรทุกอย่างก็ไม่ใช่ของเราพอเสร็จว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ไม่ใช่ของเราภายนอกก็ไม่ใช่ภายในภายนอกก็ไม่ใช่ของเราดังนั้นนะแต่ว่าต้องอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ ของเขาเรื่องของเรา ใช่ yeah so what หลวงพ่อ said is that you're right like eye is not ours
ears not ours, like, nose, whatever, the sense not ours. And then also the rupa, the sound and everything is not ours also. He said it's true that we have to practice like that, but we have to see that at all time. Not sometimes it's like ours, sometimes it's not ours. Yeah. If you maintain like that, you're good. ถ้าเขาทำได้ขนาดระดับนั้นนั่นก็คือว่าโอเคแล้วใช่ไหม Yeah, if you maintain like that, you. ภาคเรียนรู้กับภาคปฏิบัติมันสองแบบที่เรียนรู้กันทุกอย่างแต่ปฏิบัติมันยากมาก So we can learn, we can study, but when we actually get it, practicing it, or doing it at all time, it's very difficult. เนี่ยพระโพธิละเรียนจบพระตรีดอกเที่ยวถามพระจนพระนี่ตอบไม่ไหวหนีกันทีนี้ไปถึงพระพุทธเจ้าว่าให้ไปหาสามเณรให้ไปหาสามเณรที่เป็นพระพอไปหาสามเณรว่าถ้าจะปฏิบัติตามสามเณรบอกต้องลงมาในน้ำเพื่อทำลายอัตตาลงมาในน้ำ ไม่เป็นไรเล่าเลย Okay. Yeah, just like Papotira, like what Luang said during the Buddha time, that he studied the whole Tipitaka and then asked all the monks until all the monks afraid of his question and everything. So until finally the Buddha had to let him study from the Arahant Samanera. Oh, the 7-year-old. Yeah. So that's why. And then someone said, if you want to, practice with me, you have to go down to the water. Right. Something like that. Yeah. เน้นว่าเหี้ยหนึ่งตัวรู้6 รูให้ดีทีละรูทั้งเหี้ยคือจิตรู้ก็คืออัตตนะให้ลงไปในน้ำลงไป Yeah. Like what we know the story, like something that not good, there's something not good. The animal that's not good go down, and then you have that animal have like 6 senses, right? And then แล้วก็จะต้องตีเหี้ยจะต้องตีเหี้ยให้ตาย ตีเหี้ยให้ตาย เหี้ยคือจิตเหี้ย1 ตัวมันออกมาทางรูแล้วให้คอยดูมันออกทางรูไหนแล้วตีเหี้ยก็ทางหูออกทางหูดับที่หูแล้วเป็นพระอรหันต์ Yeah. So the bad animal like that is our mind. The citta, this is bad, and it's come out through the 6 senses, right? So we have to kill that mind. คือจะต้องฆ่าเหี้ยตัวนี้ให้ตายโดยการที่จะต้องดับทางหูทางตาเห็นด้วยตากายตนะให้ดับทางหูเพราะว่าเหี้ยนั่นตัวจิตทำได้แล้วต้องไม่ใช่เราจะเหนียวลงไปจนนึกได้ว่าถ้าเราไม่ทำตามก็ไม่ใช่ปฏิบัติแต่พอนึกได้ดับจิตที่เป็นเหี้ยตัวนั้นตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็จากน้ำมาหาสามเณรแล้วขอบคุณสามเณรขอบใจที่สอนนะแล้วไปหาพระเจ้าพระเจ้าว่าเป็นยังไงบอกว่าเขาเจ้าตีเหี้ยตายแล้วทางนั้นพระเจ้าว่าดีแล้วคำว่าเหี้ยนี่ภาษาที่จะเรียกว่าอะไรเราจะ water lizard ไม่เป็นไรลองบอกว่า water lizard มันความหมายแล้วมันคือมันสิ่งที่ไม่ดีมันแต่ว่านาบิ what's here in English What's what? here ไม่รู้จัก here แต่จริงๆแล้วมันตัว here ตัวเงินตัวทอง water lizard so the water lizard it has a name that also can mean that which is really bad. It's like if you call someone this water lizard, like you might get hit or you're stroking a fight, basically. You mean like crocodile or no, it's almost like a slang word for the Thai people that if you say this word to people, it means that person is really bad. So what in this sutta is compared to this animal is like this is the really bad thing. And this really bad thing is actually our own mind. And we have to kill that really bad thing from ourselves through our senses. It's a lizard, so it lives in in a hole, and this hole in the story has 6 output, which is our 6 sense doors.
you know, if you wanted to be able to finally like kill this lizard for good, you close all the 5 sense door and leave only one open, and you watch that sense door. When the lizard come out, you kill it. Like you stop hearing, touching, seeing. You just watch the mental state and then just kill it. Basically kill the mind. That is bad. And then once that monk killed the mind, that is bad. Then he realized and he come out. So does that mean, because my experience has been that when the mind becomes very concentrated, senses and so that when the mind becomes very concentrated, very still, the sounds disappear, the outside feelings. If the mosquitoes are biting, you don't know it. Is that what you're talking about? เดี๋ยวอ้ำช่วยแปลต่อนะคะ Okay, then. so หลวงพ่ออย่างพัทพากิยะเนี่ยถ้าเกิดว่าตีเหี้ยปิด5รูก็คือปิดทวารทั้ง5เหลือ1รูก็คือจิตใช่ไหมคะจิตทางหู ทางหูเอาเหลือ1รูทางหู ลงไปอ๋อหู รูเดียว แล้วในหูเนี่ยถ้าสมมุติว่าพระพายิยะฟังสามเณรบอกให้ลงต่อจริงๆแล้วฟังแล้วเกิดความไม่พอใจปิดตัดตรงนั้นป่ะคะตัดความไม่พอใจคือลงไปได้แล้วมันจะหูมันได้ยินแล้ว ค่ะ ลงมาได้อีกไม่ได้แล้ว ค่ะ ก็ตัดสินใจว่าเหี้ยคือจิตที่มันออกทางหูแล้วก็ตัดที่หูทีเดียวเป็นว่าตัดที่หูหมายความว่าไม่ยึดในเสียง so in this case the monk the one holes that he left open was the hearing, and he keep going into the water deeper and deeper until he cannot see, he cannot smell. He kept hearing the instruction, and then suddenly he can no longer hear the instruction because the water covered his ear, and he let go of attachment in sound. Like sound is just a sound now, giving no meaning to sound. That's how he became an arahant. Now we're going to go to translate your question. หลวงพ่อคะแล้วอย่างเช่นเวลาแบบอยู่ในสมาธิลึกๆเนี้ยค่ะตัดภาษาทั้งหมดคือไม่ได้ยินและไม่รู้เสียงไม่รู้กลิ่นไม่รู้รสไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเหลือแต่ตัวจิตกับธรรมารมณ์ที่ยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะหลวงพ่อแล้วถ้าจะตัดตรงนั้นนะคะหลวงพ่อตอนนั้นก็ตัดธรรมารมณ์อย่างนี้ตัดธรรมารมณ์ที่ว่าเป็นเราได้ยินเราเห็นเรารับรู้แล้วแต่ตัดตัวตนตรงนั้นให้ได้ค่ะ So if you in like Nabi's question, if you are in deep meditation, you don't see, you have no sight, no sound, you don't taste, you don't feel the touch, you just have the mind that is remaining. At that point, you will need to let go of the dhammarom, the mental state that arises. If you see the mental state as arises as not self, not me, not mine, not self, cut. That's the work. That's very difficult to do if it's a pleasurable state. เขาบอกว่าตัดธรรมารมณ์ตัดยากถ้าธรรมารมณ์นั้นเป็นธรรมารมณ์ที่ในทางฝ่ายที่ให้ความสุขนะคะหลวงพ่อคือความสุขเราต้องตอนอีกแบบนึงว่าสุขไม่เที่ยงสุขไม่มีตัวตนสุขเป็นอนัตตาจึงจะจบตรงนั้น So that's why you have to see it as anicca dukkha anatta, that's pleasurable experience. Pleasurable mental state is going to change. It's unreliable, unmaintainable, and not self. Just created as causes and condition. There's no real self that can be keep perpetual. It seems like suffering, pain, and suffering is so much more useful for Dhamma because it forces us to. คือเหมือนกับว่าความทุกข์กับสิ่งที่มันเป็นทุกขเวทนาสิ่งต่างๆที่มันเป็นทุกข์ไม่ดีเนี่ยรู้สึกจะมีประโยชน์มากกว่าการปฏิบัติธรรมะนะคะเพราะมันตัดง่ายกว่าความสุขตัดยากแต่ต้องมีปัญญาพอที่จะตัด That is correct, but you have to have enough wisdom to not be completely entangled and sucked in by the dukkha. You have to have ได้ยินสิ่งไม่ดีเสียงไม่ดีแต่เราได้ยินเนี่ยต้องตัดตรงเรา Like if you hear bad words, people call you names,
shaming you. It's you have and you have this feeling like I hear this. You have to be able to detach the I here. Like it has to be letting go at the I. Like I. They are คือตัดที่เรา ที่เรา เขาด่าเรา เสียงเข้ามาใส่หู เราหัวเรา หูเรา ตัดเราให้หมด ตัดเราให้หมด so untangle that part that is connected to the I and the me and the mind. My ear, they are calling my name. They're not calling me names. He's scolding me, or that is that person did that to me, or he's that did, you know, to me, me, cut that me out. Yeah. He said, what you said is that it seems to be easier if we see the painful feeling, right, or the bad things, to practice the Dhamma, so that we can get out of all this problem, right? What he said this morning about the Buddha, he see the painful things in the world. That's why it leads him to go to reparation, to find a way. I think he's agree with you. But คือเหมือนกับว่าเมื่อเช้านี้ที่หลวงพ่อบอกว่าเรื่องพระพุทธเจ้าครับเห็นความทุกข์ของโลกมนุษย์นี้ทั้งหลายก็เลยทำให้พระพุทธเจ้าอยากจะไปศึกษาที่จะหาทางหลุดพ้นใช่ไหมครับคือเขาความหมายของเขาก็คือคล้ายๆลักษณะนั้นว่าคือถ้าเกิดเห็นความทุกข์อินทรีย์มันจะง่ายกว่าการไปทำให้หลุดพ้นถูกไหมครับใช่คือแล้วแต่บารมีของแต่ละคนแต่พระเจ้าต้องค้นคว้าทุกอย่างจึงมาสำเร็จแต่ว่าพระสาวกเอตัคคะไม่จำเป็นทุกอย่างอย่างหนึ่งอย่างใดให้เอตัคคะเกิดก็สำเร็จได้แล้วพี่ถามพี่ไป Okay. What he said is right, that similar like the Buddha, when we see a lot of suffering, it's easier to let us want to get out of that. So but for the Buddha and every people have a different level of realization. The Buddha had to discover everything by himself, while his disciple can be good at certain things and then get liberated from that goodness what they have. ที่คล้ายกันกับพระติสสาเถระพระกฤมานนท์สององค์นี้พิจารณาเจ็บป่วยแล้วพ้นหมดทุกอย่างได้เป็นพระอรหันต์เจ็บป่วยเป็นหลัก So he said like to Arahant, he said Patitissa Thera and Kirimanon use the suffering of the body, sickness, the body suffering, to use that aspect to liberate themselves. นั่นเห็นทุกข์ที่สุดเห็นทุกข์ที่สุดแล้วปล่อยวางได้แล้วบรรลุพระ He saw the suffering to the end. They saw the suffering to the end until the end of the suffering, like too much suffer, too much, until he can completely let go. Then he realized that. องค์อื่นจะทำแบบนั้นอาจจะได้ไม่เหมือนเพราะบารมีคนละอย่าง But even other monks might not be able to do like what they did, because they have a different barami, different kind of practicing the way. เรียนรู้กันได้องค์ไหนสำเร็จทำข้อไหนแต่เอาองค์สำเร็จมาทำเราไม่ได้ We can study from each monk that they are enlightened from which way, but if we want to use exactly particular way of each monk, it's not that easy, because we might not have that kind of barami to practice. So that what he tried to say is that we don't know when we're going to achieve that, by which way, right? That's what he's trying to say. So is that answering your question? Go on. จะถามอะไรต่อไหมครับ Luang Por, 2 years ago, I had a severe head injury, which had the benefit of helping me see anicca and anatta in my own mind. But it has made
concentration to be able to stay in the present, to keep the jnana at the meno. Holding that concentration injures my brain. And so I would like advice about practices that apply the least amount of effort to maintain sufficient samadhi in order to be able to practice skillfully. อันนี้ค่อนข้างแอบแปลกเหมือนกันใช่ คือ2 ปีที่แล้วเขาหล่นลงมาจากเก้าอี้แล้วหัวฟาดพื้นแล้วทำให้สมองเนี่ยมีปัญหามันสมองมันเจ็บนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มันก็มีผลทั้งดีแล้วก็ไม่ดีกับการปฏิบัติก็คือส่วนหนึ่งก็คือทำให้การที่ถ้าเขาใช้สมาธิเยอะๆเนี่ยเมื่อก่อนเขาเก่งสมาธิเขานั่งสมาธิได้เยอะแต่ถ้าเขาเข้าไปสมาธิเยอะๆเนี่ยเขาจะปวดหัวทีนี้เขาก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อว่าขอคำแนะนำของหลวงพ่อว่าทำยังไงเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาจะอยู่กับความว่างได้นานๆเนี่ยมันต้องใช้สมาธิทำยังไงจะอยู่กับความว่างได้โดยที่ใช้สมาธิให้น้อยที่สุดนะคะมันมี3 อย่างค่ะกานิกะสมาธิขนาดหนึ่งสมาธิขนาดหนึ่งสมาธิบริกรรมขนาดมันมี3 อย่างแต่เราอย่าเอาสมาธิบริกรรมหรือสมาธินิมิตสมาธิอื่นๆเอาสัมมาสมาธิมันปวดตรงไหนแล้วแต่สัมมาสมาธิต้องตั้งมั่นอยู่ที่นั่นระดับของที่นั้นเช่นเราปวดไม่ใช่เรามีแต่ปวดนั่นคือการไปดับคือไม่ให้หวั่นไหวกับความปวดใช่คือมันแยกออกคณิกะหลวงพ่อบอกมีคณิกะมีอุปจาระและอัปปนาหลวงพ่อแต่อันที่3เมื่อกี้หลวงพ่อพูดถึงสมาธิกับการสวดมนต์ภาวนาอันนั้นบริกรรมภาวนาบริกรรมยังไงคะบริกรรมภาวนาท่องแล้วต้องนี่อันนั้นเป็น1 ใน 3นี่อันไหนหลวงพ่อบริกรรมนี่เพื่อให้จิตมันสมาธิก่อนแล้วต้องใช้ปัญญาพิจารณาแต่อันไหนก็ตามใช้สมาธิดีที่สุดใช่ไหมคะใช่สมาธิสุดท้ายมรรคองค์ 8ค่ะเป็นทางไปสู่นิพพาน So let's try this. So there's 3 types of samadhi. One is kanika samadhi, moment to moment, concentration. Upajara samadhi, we talked about it. The third one, this time, we talked about the samadhi that it has to do with mantra, recitation of mantra. And which is, and I'm not sure how it's related to appana samadhi, that's the third kind. The best samadhi to use is samadhi and samma samadhi. Wherever there is some pain, samma samadhi will be there so that the mind can see the pain as not impermanent dissatisfaction and not self, and be able to let go of the pain. So thank you, yes. To hold my vijnana, to hold my awareness at that place, though, requires effort. At that place, which place? In the samadhi of the present moments. Holding it requires effort, and that effort causes my brain injury. So I'm using too much effort, but if I lessen the effort, I lose samadhi, my brain goes into space. If you use to maintain the concentration, to be present with the pain, correct, require effort. Yes, and that effort injures my brain. And what's another word for effort? Like what kind of effort? Mental effort. Mm-hmm. Yeah. So you like willing yourself to focus. Yeah, the focus. Focus. And then injure your brain further. Yes. And cause more pain. And actually cause damage to my brain.
อืม คือพี่พอเข้าใจความหมายที่เขาพูดคือเขาความหมายที่เขาพูดคือหมายถึงว่า ในขณะที่เขาพยายามจะปฏิบัติเนี่ยแล้วตั้งใจปฏิบัติมากเลยเขาก็จะต้องเหมือนกับไปมีการไปเพ่งจุดอย่างที่หลวงพ่อสอน mano right you said stay at the mano right you said when you concentrate at the mano right When I concentrate anywhere. Anyway. If I want to Oh, hold okay. awareness, คือ keep it still. เขาบอกว่าเขาเหมือนกับตอนที่เขาจะปฏิบัติเนี่ยเพ่งเหมือนกับลักษณะฟังแล้วเหมือนกับเขาเพ่งจิตไปที่จุดไหนเพื่อว่าจะต้องพยายามฝึกให้ได้อย่างเงี้ยครับแต่เขาบอกพอเขามีการเพ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เขาปวดหัวมันจะมีผลกับสมองเขาเพราะว่าที่เขาเกิดอุบัติเหตุนะครับทางสมองเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาเพ่งทีไรปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาใช้พลังในการเพ่งมากทำให้เขาแบบสมองเขารับไม่ไหว ทำลายสมอง คือจะมีวิธีทำไงได้ ปัญญาคือเพ่งด้วยความเครียด Yes เพ่งด้วยความเครียด Your effort is too serious It's very stressful effort and that's why it cannot go that way so when you kind of focus in a very single point in this way yeah ต้องสร้างมาสมาธิให้ว่างเบาที่สุดให้ปัญญาเกิดรวมกันแล้วนั้นใช้ได้ Samadhi is that you have to be in a relaxation way and กับปัญญา and the wisdom have to apply the wisdom with it ปัญญา รู้แจ้งความจริงมันเบาไม่ต้องหนัก You have to be light not heavy the During the wisdom to practice. see the truth is light not heavy because when what he said is that when you try to focus you try to put the whole effort that you said you have to penetrate it I did that also when we try to penetrate like that and it's become we are too serious we apply too much effort and of course there is certain pressure that it will pressure into your brain because you want too much So, Make sense? Yes. Oh, yes, of course. So so when I'm looking for advice of, I understand that I'm seeking right effort, and that I know too much effort is bad. And as I back off to apply less effort, I can't hold concentration. lose it My brain drifts off. My mind drifts off. yeah I got you Yeah, and so I go back and forth trying to find the middle way. And I want advice about how do I find a way to maintain concentration with the least amount of effort. right effort นี่คนไทยก็เรียกว่าสัมมาวิริยะคือเขามีวิริยะในการพยายามที่จะปฏิบัติใช่ไหมครับคือวิริยะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอวิริยะมากเกินไปเนี่ยก็มันก็กลายเป็นความเครียดอย่างที่หลวงพ่อว่าใช่ไหมครับ วิริยะทางกายเครียด แต่พอเขาบอกว่าพอเขา จิต พอเขาบอกครับพอเขาบอกว่าพอเขาปล่อยมันเนี่ยให้มันเบาลงอย่าไม่วิริยะมากเกินไปเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาก็หลุดจากตรงนั้นไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะมีวิธียังไงที่จะให้มันเป็นทางสายกลางให้เขาพอดีว่าเขาจะได้ไม่เครียดเกินไปแล้วก็ไม่ปล่อยแบบไม่หลุดออกไปอย่างเงี้ยครับทำยังไงได้ ขั้นแรกต้องให้มันเครียดก่อนแล้วก็ค่อยบอกไปแล้วปล่อยให้หมดเหลือตัวรู้ตัวเดียวความเครียดไม่มีแล้วตัวรู้มันเป็นปัญญา He said first of all we have to let go of that stressful effort first and then when we realize that we apply the wisdom maintain that try to maintain that and make it stable ความเครียดเกิดจากไปเพ่งมันไปกดมันไป ค่ะหลวงพ่อคะคือเขาบอกว่าถ้าเขาไม่เพ่งเขาก็หลุดเลยคือเขาไม่มีสมาธิเลย มันก็ล่องลอยไปเลย มันไม่ได้เป็นสมาธิที่ว่าทำมันเป็นอัปปนาสมาธิที่เขาต้องการให้เป็นแต่มันหลุดไปเลยมันเป็นก็ไม่ได้ประโยชน์มันต้องสัมมาสมาธิที่ตามรู้ตามเห็นด้วยปัญญาเท่านั้นที่ไปมรรคผลนิพพานได้ so what you were doing is appana samadhi and whether you succeed in having that samadhi or not it doesn't make any difference like it doesn't lead to enlightenment as you know
but the Samma Samadhi is some samadhi that's following what's happening at the moment, like able to see exactly what's happening at the moment with wisdom, with seeing clear seeing characteristic anicca dukkha and anatta, and that allows you to let go and not attached and clinging. Do you understand? You wanted to ask for more clarification? Basically what he tried to say is that change different method of practicing. If you listen carefully, I try to follow what he said, because the way you practice is the appana samadhi, which means you focus attention, penetrating your effort to get that kind of samadhi. He said that kind of method, that kind of samadhi, that way doesn't lead you anywhere. Doesn't lead you to the enlightened way. And it's only cause you pressure in the brain, and when you lose it, you lose it. He said change the way of practice to be samma samadhi, which is the right mindfulness. Right concentration. Right concentration. Right concentration. You have to have the right mindfulness combined with the right concentration with it. And we have to, how can I say, be at the moment all the time. That's it. Like now, when you คือเหมือนกับคือตอนที่ให้อยู่กับปัจจุบันขณะถูกไหมครับให้เป็นสัมมาสมาธินี่ก็คือว่าให้รู้ทุกขณะจิต like ปัญญาควบคู่ because we have the wisdom, we have the panya, that we know and we can maintain the right concentration and the right mindfulness at all time. Like what Luang Por basically, we can look example of Luang Por. Luang Por did that all the time. He didn't have to go, but he maintained his mindfulness and awareness while talking, while doing things at all time, and that's all we need. What he's trying to explain. I see. Okay. You see? I think I'm getting it. คือเหมือนกับว่าผมพยายามบอกจุดของหลวงพ่อในอธิบายก็ฟังจริงเหมือนกันลักษณะว่าคือบอกเอาหลวงพ่อเป็นตัวอย่างคือหลวงพ่อไม่ต้องไปนั่งสมาธิอย่างนั้นแต่หลวงพ่ออยู่ในสัมมาสมาธิตลอดเวลาอยู่แล้วโดยที่ทำอะไรก็ได้คือผมบอกว่าเหมือนกับว่าที่เขาปฏิบัติอันนั้นเนี่ยให้เปลี่ยนลักษณะการปฏิบัติที่เขาเป็นการเพ่งถูกไหมครับถูกใช่ไหมครับการเพ่งนี่มันทำให้ไปบังคับประสาท when you really try to concentrate in the samadhi, it's like you try to control your brain, control your brain function. That's why you have the problem, because you force it to concentrate. Make sense? But I force it to concentrate so that I can easily see the anicca and anatta as phenomena arise. Okay. So it's a way of being able to see the true nature of phenomena as they arise, and particularly to see anicca and anatta, and to completely release the phenomena in a way in which they don't return. โอเคครับเขาบอกว่าอย่างนี้คือเหมือนกับว่าตอนที่เขาฝึกปฏิบัติเนี่ยเขาต้องการคือเหมือนกับตอนที่เขาเพ่งสมาธิอันนี้เนี่ยเพื่อเขาต้องการจะเข้าไปดูไอ้อนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อจะเข้าไปเข้าใจมันให้แท้จริงเพื่อที่จะได้เอามันออกไปเนี่ยครับตรงเนี้ยคือเป็นการเขาทำในลักษณะอันนี้ครับทำได้แต่อย่าไปแง่เครียดต้องทำเพื่อไปปล่อยวาง He said you can do that way you just mentioned that you kind of try to meditate to understand these three aspects. But he said you have to do it with relaxation way. Don't get stressed with it, and always apply wisdom with it. หลวงพ่อคะแอมขอถามบ้างค่ะคือแอมเข้าใจที่ว่าหลวงพ่อปฏิบัติสมาธิตลอดเวลาหลวงพ่อจะยืนเดินนั่งนอนกวาดใบไม้ทุกอย่างหลวงพ่อก็มีทั้งสมาธิมีปัญญาหมดทีนี้หลายคนเขาก็จะบอกว่า
หลวงพ่อทำได้เพราะว่าหลวงพ่อมีสมาธิเยอะอยู่แล้วอะอันนี้จริงไหมคะหลวง ก็ พ่อ ถูกของเขาแต่ว่าคนสมาธิมากที่ทำไม่ได้ก็หมายติดสมาธิแล้วไม่ขึ้นปัญญา อ๋อ เท่านั้นเอง อ๋อ ต่างกันนิดเดียว อันนี้จริง ไปอยู่ที่สมาธิแน่วแน่มากไป แต่ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้แจ้งปล่อยวาง ค่ะ มันไปพลาดตอนสมาธิอย่างเดียว แต่สมาธิประกอบด้วยปัญญาเท่ากัน มันรู้แจ้งจริง ปัญญาต้องเท่ากับสมาธิ ๆมันเท่า สมาธิพวกคุมไม่หนีไปไหน แต่ปัญญาก็รู้ความจริง แต่สมาธิก็ยังอยู่ปัญญาก็ยังอยู่และจึงปล่อยวางได้ so an interpreter asked I understand หลวงพ่อ have even amount of samadhi throughout his daily life whether he's going to lie down sleep walk speak sweeping the floor he does it with the same kind of right concentration and หลวงพ่อ and wisdom and therefore the interpreter asked a lot of people would make a comment that of course หลวงพ่อyou can do that because you have all this much concentration past practice and หลวงพ่อ said well you could say that but there's a lot of people with a lot of concentration who cannot do that it's because they could not maintain the concentration and balance the concentration and wisdom the concentration concentration and the wisdom has to be balanced equal amount anyone wants to help me ask At the very end, he said, "Think who I want." อ๋อต้องปล่อยวางค่ะ มาถึงที่สุดต้องปล่อย คือมีสัมมาสมาธิหลวงพ่อรู้สัมมาสมาธินี่เอาไว้ทำไมคะรู้ทุกอย่างเกิดขึ้นทุกอย่าง รู้แล้วแต่ยังไม่ปล่อยวาง ต้องปล่อยวางจึงถึงที่สุดของสมาธิสัมมาสมาธิสัมมาวิมุตติมันต้องปล่อยแล้วยังเป็นสมาธิอยู่ คือถ้าไม่ปล่อยก็คือไม่ถือว่าเป็นสัมมาสมาธินะคะ ไม่ใช่ มันยังไม่ครบสมบูรณ์ ใช่ประยุทธ์มั่นถือมั่นไปติดสมาธิอย่างเดียวปัญญาไม่พอ so it's like if you in order to have full samma samadhi right concentration you have to end with letting go of whatever you see observe experience because if it's like the samma samadhi would not be complete if you don't end up with the let go you see it you understand the true nature of the phenomena that arises and let go seeing anicca dukkha anatta let go it's going like that ต้องปล่อยทีปล่อยวางทีมันเกิดปัญญารู้แจ้งปล่อยวางอีกครั้งโดยมากกว่ายึดเอาไม่ปล่อยมันก็ติดอยู่แค่นั้นปล่อย ค่ะหลวงพ่ออย่างเช่นสมมุติว่ามีสัมมาสมาธิแล้วเอาดื่มน้ำมาได้ค่ะหลวงพ่อดื่มน้ำด้วยสัมมาสมาธิดื่มยังไงคะหลวงพ่อเดิมไปพิจารณาเรื่องนี้ธาตุน้ำก็เป็นหล่อเลี้ยงร่างกายให้ปัญญาเกิดในการดื่มน้ำไม่ใช่เราดื่มเราอิ่มไม่ใช่แล้วเป็นหน้าตาเราก็ปล่อยวางในการดื่มน้ำอย่าไปยึดเพราะมันเข้าไปอยู่แล้วมันไปเลี้ยงมันแล้วแล้วก็จ้องมันอย่าไปยึดอีกมันต้องถึงอนัตตาปล่อยวางมันถึงจะเป็นสัมมาสมาธิ so like you have to go into anatta in a letting go like you can be drinking the water with samma samadhi you see the truth that this is you adding an elements of water into the body and understand the truth let go the wisdom has to be there anyone question สัมมาสมาธิสมาธิที่ตั้งมั่นแน่วแน่และปล่อยวางได้สมาธิก็ยังอยู่ปัญญาก็อยู่ so samma samadhi the definition is samadhi that is well established
unperturbed ability and able to leading to letting go. And the samadhi is still there. At the end of the experience, the samadhi is still there. The wisdom is there. It's like two-pronged concentration. ที่ยังสงสัยอยู่ แล้วต้องกี่โมงถึง ยังได้อีกค่ะยังได้อีกค่ะอีก10 นาที อีกกี่ก็ so any more questions So, regarding the three characteristics, anicca, dukkha, and anatta, it seems to me, for me personally, anatta is the most useful. But does that depend on the person? Is it something that changes with your mood or where you are in your practice? Because, yeah, I mean, no one of the three characteristics is more important than the other two, right? จะให้พี่ใช่ไหมคือเขาถามบอกว่าคือเขาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย3 อย่างเนี่ยแต่สำหรับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าอนัตตาที่เขาพิจารณาอนัตตาเนี่ยมีประโยชน์กับเขามากแต่เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็พิจารณาถึงอนิจจังบ้างทุกขังบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็เหมือนกับสลับกันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับสลับกันคือสลับกันไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยso what is your question again please So, I mean, is it that all three are equally important, or is it that is there one of them that is the most important, or are they all? โอเคเขาบอกว่าทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้ง3 อย่างนี้เนี่ยมันสำคัญพอๆกันใช่ไหมครับหรือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งสำคัญมากกว่าตัวอื่น Yeah same equally important มีแต่สมาธิไม่มีปัญญาก็ปล่อยวางมีแต่ปัญญาขาดสมาธิก็ไม่แน่วแน่มันฟุ้งซ่านรำคาญทำสำเร็จไม่ได้มันต้องมีพร้อมศีลสมาธิปัญญาศีลก็สำรวมอยู่สมาธิตั้งมั่นอยู่ปัญญารู้แจ้งต้องครบทั้ง3 อย่าง so he go to another aspect he goes like he says sila samadhi and panya have to be there in order to get to it right คือมันจะต้องมีครบทั้ง3 อย่างคือไม่ใช่ว่ามีอะไรสำคัญกว่าอย่างอื่น yeah so what he trying to say is that all these anicca dukkha anatta these 3 aspects they are equally important that's why he give another example like sila samadhi and panya these are all 3 important things that have to go together too because if we have only samadhi we don't have the wisdom we cannot go anywhere if we have a lot of wisdom but we don't have the concentration we don't have the samadhi we can go anywhere too cannot go anywhere too so I have to be all 3 equally important So, I'm simply assuming that on my state of development is too low for me to be able to see for emptiness, for Kwamwang to be able to arise with anicca and dukkha. It only seems to arise with anatta. So, if I continue to progress, then someday I will be able to have Kwamwang arise when I see anicca or dukkha. คือเขาบอกว่าเขาสามารถคือตามที่เขาปฏิบัติด้วยฝึกของเขาเองนะครับเขาจะเข้าถึงความว่างได้จากตัวอนัตตาแต่เขาบอกว่าคืออาจจะว่าเขาจะปฏิบัติไปไม่ถึงหรือเปล่าที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงความว่างจากอนิจจังกับทุกขังได้นะครับเขาจะเข้าถึงอนัตตาเขาจะเข้าความว่างได้จากอนัตตาง่ายกว่าที่จะเข้าความว่างจากทุกขังกับอนิจจังนะครับอันนั้นแหละปัจจัยบารมีหรือความเป็นว่างของตัวเองวัฒนธรรมไหน Yeah it depends on each individual that you are used to which way so just like what he said each monk has a different barami yeah so maybe your way is like that way it's easy for you so คือถ้าเกิดวิธีนั้นง่ายคือวิธีที่ง่ายสำหรับการเข้าถึงความว่างจากอนัตตาเขาก็เอาทางนั้นได้ใช่ไหมครับ yeah so if your way is easier for you to
go to the emptiness from the anatta then just use it yeah you don't have คือเขาไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับตัวเองให้ต้องไปรู้อนิจจังอันทุกขังเพื่อที่เข้าถึงความว่าไม่จำเป็นต้องไปว่าต้องไปบังคับ ยึดมั่นมากไปเอาศีลสมาธิปัญญาวิมุตติออกศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ so you don't need to force yourself to able to understand anicca to go to emptiness or tukkha to go to emptiness you don't need that you only go with what you comfortable with I guess and then he said if you try to do by forcing to get to understand the tukkha and the anicca in order to go to the emptiness that means you try to force it then the self interfere so sometimes I've tried to totally contemplate suffering dukkha and it seems like everything's on fire like all my thoughts they burn all my feelings they burn all my wanting not wanting and all I do is lie there I can't sleep and I'm like on fire and it doesn't seem like it's very useful เขาบอกว่าตอนที่เขาพยายามพิจารณาทุกขังนะครับเขาบอกว่าเหมือนกับร่างกายเขาถูกเผาอะคือร่างกายมันร้อนไปหมดเลยแล้วเขาบอกเขานอนอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกเผามันเหมือนกับไม่ได้ไปไหนเลยมันเหมือนกับร้อนอยู่ตรงนั้นอะเวลาเขาพิ เขา จาร พิ ณาทุก จาร ขัง ณาความชอบความอยากความไม่อยากของเขาเองร่างกายมันก็ถูกเผาอยู่อย่างนั้นมันเหมือนกับไม่ได้อะไรมันไม่ไปไหนอ่ะเขาก็เลยไปทำอย่างอื่นไปดูอนัตตาดีกว่าอย่างเงี้ยได้อาจจะเห็นทุกข์อย่างนั้นถ้าทุกข์ดับก็ถึงเหมือนกันแต่รู้ว่ามันดับ He said if you see that suffering like that and if it can be extinguished that kind of suffering right there you can get that too พอทุกข์ดับมันจะว่างหมดไม่มี yeah if that suffering is extinguished in that situation you can go to the emptiness like nothing left I mean the fire sutta I'm thinking when I try to focus on the fire all I do is lie there and suffer like a waste of time because I don't have the parami คือเขาบอกว่าเขาเหมือนกับว่าตอนที่เขาฝึกแบบทุกขังแล้วก็เหมือนกับร่างกายถูกเผาอย่างนั้นนะครับเขาเหมือนกับว่าแค่มันแค่เป็นอย่างนั้นเองมันเหมือนกับว่าเขาไม่มีบารมีพอที่จะผ่านในตัวนั้นได้นั่นยังอยู่กับทุกขังไม่ใช่อนัตตาต้องมองมันทุกสิ่งเป็นอนัตตาให้หมดทุกข์ก็เป็นอนัตตาด้วย He said you see that suffering when you are burning like that you did not see it until you reach anatta at that thing you only see basically what he said is that when you are burning when you're on fire like that he said you didn't see that on fire is also anatta that's very good you have to see that is anatta also not yourself then you can get through it make sense wow wonderful yeah and then you can go there too from that way too อย่าหยุดแค่ทุกขังand because you stop at the only tukkha at the suffering you stop there because when you're on fire you just stay there like it's fire it's hot it's so suffer and he said you stay there but if you go further like this is also it's anatta then you can pass it make sense yeah? แต่ท่านตลอดก็มันถึงปรมัตถ์นะสมมติไปถึงปรมัตถ์ yeah if you keep on doing you can reach there มันได้ทุกทาง anyway you in so many ways to reach that paramattha เราพูดรวมว่าแม่น้ำพุทธายจะไม่ได้ผ่านอะไรก็ตามออกมาสมุทรอันเดียวกันไปลงอยู่ในมหาสมุทรอันเดียวกัน like what they said like so many rivers will lead to one ocean same way many ways to practice you can reach the same place แต่เป็นอนัตตาต้องรวมหมด yeah and when you really reach anatta is combine everything there คือหมายถึงว่าถ้าถึงอนัตตานี่ทุกอย่างก็รวมตรงนั้นแล้วก็ปล่อยได้ปล่อยอนัตตาตรงนั้นไปแล้วก็เข้าถึงความว่างไป yeah when you really get to the anatta
everything will be combined and then combine into that anatta, and then when you can let go of that anatta, then you can go to the emptiness and go. so ความหวังเป็นอนุตตรรู้หรือยังครับ ได้ทั้งสองว่างสมถะเป็นโลกียะว่างวิปัสสนาเป็นโลกุตระสองอย่าง What was the question? ว่างสมถะ yeah กับว่างวิปัสสนา ว่างสมถะคำนั้นว่างสมถะ ว่างสมถะกับว่างวิปัสสนาต่างกันยังไง ต่างกันก็ว่างสมถะถึงสมาบัติแปดแต่วิปัสสนาไม่ถึงสมาบัติแปดรู้ว่างรู้ว่างรู้ว่างว่างทุกอย่างได้หมดคนละอัน So the question was the question was is emptiness the anuttara or not yet anuttara like transcendental yeah so he said there's two kinds of the emptiness there's emptiness that is samatha like based out of concentration practice that is it is still worldly still not transcendental and then there's a transcendental emptiness that it come from wisdom clear seeing like if you practice jhana until the 8th jhana you be kind of pretty much in emptiness and that is the emptiness the worldly one seeing the emptiness that is come from the understanding of not self is the transcendental one. Are they talking about emptiness as emptiness or emptiness as nirvana? คืออันนี้พูดถึงความว่างใช่ไหมคะไม่ใช่นิพพานนะ No not nibbana it's emptiness นิพพานเรียกว่าว่างเรียกว่าดับทุกข์ Nibbana is not emptiness it's an extinguishing of suffering That's what I thought. Thank you. นิพพานเรียกมาสองอย่างนิพพานังสุญญังดับทุกข์หมดแล้วนิพพานังสุขังเหลือแต่ความสุขเรียกว่านิพพานังปรมังสุขังเหลือแต่ความสุข So there's two quality of nibbana one is nibbana paramang sunyang nibbana is the empty of it's called sunyang sunyata empty of dukkha empty of that which is dukkha and nibbanang paramang sukhang because of the dukkhas is extinguished there's remaining of the quality is happiness ปรมัตถ์ที่ไม่มีความสุขกับปรมัตถ์ที่มีความสุข ปรมัตถ์ที่ไม่มีความสุข กับปรมัตถ์ที่มีความสุข ยังไง ปรมัตถ์เหมือนกันเช่นว่าโลกุตระธรรมโลกุตระฌานกับปรมัตถ์เหมือนกันโลกุตระฌานก็มันเป็นสุขเหมือนกันแต่สุขโลกียะแต่โลกุตระฌานสุขโลกุตระสุขปรมัตถ์คนละสุขสุขโลกียะกับสุขโลกุตระ So like everything there's two level of most things like happiness you can have happiness that is the worldly kind and then you have a happiness that's transcendental kind emptiness likewise is worldly kind transcendental kind ค่ะอันนี้ Let's conclude this work today. หลวงพ่อคันนิมนต์เบรกพักก่อนหลวงพ่อพักคุณที่จะลงทางหลวงพ่อค่ะเลยค่ะเดี๋ยวแล้วหลวงพ่อเดี๋ยวแอมมาเป็นน้องเอาหมอนออกให้หลวงพ่อจะได้ไม่รีบชื่อไปแล้ว